Hal nyang laén nyang biasa geutanyoe udeb deungon hal nyan, ibu bapak, di dalam bumoe nyoe, dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang insya Allah, di ateueh akan lôn tuan sampaikan ubena almé nyang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi nyoe seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Pat na silap haba, silap kata, out of control ucapan. Nyang jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, teupeh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ulang-ulang kaji mantong. Ha, lagée nyan, ulang-ulang kaji. Eunteuk nyang ék deungoe, deungoe, nyang hana jeuet jak woe laju lagée nyan. Bagah awak nyoe woe, bagah lôn woe lôn. Ya, nyoe taulang-ulang kaji tong malam. Yalah ya. Nyoe ka tamulai ju bapak-bapak, ibu-ibu. Insya Allah tanyoe hana treb. Poh 11.30 bék na lé manusia inong. Ha, insya Allah ka tawoe. Insya Allah ka tawoe. Insya Allah. Yalah ya. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe taulang kaji biu. Di ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menzahirkan hakikat jasad baginda Nabi tanyoe yang mulia. Yang kala itu, ibu bapak dan tuan ban bandum, umat manusia sudah sangat amat jauh melenceng daripada aturan Allah, yaitu di zaman jahiliyah. Bak watée nyoe keuh Allah piléh seorang wanita, sidroe ureuëng inong nyang sangat amat mulia di kota Mekah, di Jazirah Arab, yaitu Siti Aminah. Dah. Kemudian setelah itu, ibu bapak dan tuan ban bandum abang, Allah peuduek rasa di dalam batin Abdul Muttalib. Ingat ya, nyoe kon dalam batin Abdullah. Geupeuduek rasa di dalam batin Abdul Muttalib. Rasa apa yang geupeuduek lé Allah Ta'ala? Rasa berkeinginannya Abdul Muttalib untuk geupeukawen aneuk gobnyan nyang tulot, yaitu Abdullah. Rasa inilah yang setiap malam menghantui batin Abdul Muttalib. Ha, meunan. Jadi, nyoe maka ibu-ibu tuan ban bandum, pakon geupeuduek rasa nyoe lam batin Abdul Muttalib? Karena Allah tahu dan Maha Tahu bahwa Abdullah, ayahanda Nabi tanyoe yang mulia, tak lama lagi tinggal lam dunia yang fana nyoe. Bang, ayah Nabi wafeuet, ibu bapak, bertepatan usia beliau satu riwayat 18 tahun. 3 buleuen lheueh kawen, geupanggil kembali Abdullah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, di ketika nur baginda Nabi tanyoe turun temurun dulu dari Nabi Adam, Nabi Cis, Idris, dan lain sebagainya, sampai kepada Abdullah. Kalaulah bak watée nyan Abdul Muttalib tak menikahkan Abdullah, maka tak tersalurkan nur yang na bak Abdullah, yaitu nur baginda Nabi geutanyoe. Maka ini satu isyarah daripada Allah kepada Abdul Muttalib. Nyoe pun bang kakak ibu dan tuan ban bandum. Mungkin kadang tanyoe sigoe-goe na teuingat cit hawa takeuneuk peukawen aneuk. Nyoe meunyoe na lam batin tanyoe rasa ingin tapeukawen aneuk yang luar biasa, itu boleh jadi pertanda atau isyarah daripada Allah untuk tanyoe sebagai umat manusia nyoe kakak abang, yue peukawen aneuk. Soe teupeue kadang, meunyoe han tapeukawen, meunyoe kon tanyoe paneuk umu, aneuk tanyoe rab-rab mat meuninggai nyan. Tapi meunyoe na rasa lam até keuneuk peukawen aneuk, aneuk rasa-rasa jih ka trok masa untuk meukawen, takalon meutapi-tapi hana péng, peukawen. Beuna meunyoe aneuk tanyoe, aneuk agama, jaroe dai. Nah, ya. Jadi, di ketika rasa nyoe ka na lam batin Abdul Muttalib, geuhôi Abdullah. Nah, nah, lôn tuan ayah, sini dulu nah. Lihat ayah. Abdullah, nyoe ya. Ayah berkeinginan untuk peukawen gata meutuwah. Peue taté? Jaweueb lé Abdullah, "Ayah, Bila pernikahan itu yang terbaik menurut ayah untuk lôn ayah, saya terima dengan lapang dada. Akhirnya dilamarlah Siti Aminah. Ha, meunan. Dilamar Siti Aminah. Alhamdulillah, Wahab tanpa halangan sedikit pun menerima pinangan Abdullah bersama Abdul Muttalib. Singkat cerita, mangat bagah selesai. Mangat bagah habéh. Meukawen awak nyoe. Nikah. Ya. Lheueh nikah Abdullah dengan Siti Aminah, bak watée nyan, adat di Jazirah Arab nyan kakak, abang lôn tuan ban bandum, rab sama ngon adat nyang na bak tanyoe di Aceh. Rab sama, tapi hana sama. Mislu syai' laisa bi syai'. Itu. Nyoe kheun lé awak nyoe. Seumpama sesuatu itu bukanlah dia sesuatu. Muphom ah? Pat muphom. Oh, nah, gini, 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 gini. Nyoe lôn boh gambaran supaya mangat. Kamera HP Oppo sama bersihnya dengan kamera HP Realme, bèk ngon iPhone, kan udah tanyong. Bèk dia dak ri. Kamera HP Oppo sama trang ngon kamera HP Realme. Sama. Berarti HP Oppo nyan, kamera HP Oppo tetap kamera HP Oppo, kamera Realme tetap kamera Realme, Realme kon HP Oppo, Oppo kon Realme, kamera Realme kon kamera Oppo, kamera Oppo. Mita lah tempat-tempat nak sewa lah kedai-kedai nyang meusaboh. Sebetulnya kalau peugah keu awak nyoe lôn ngerti. Lôn mantong rumoh tuan cit. Cuma lôn baru dua boh aneuk, na harapan lé tu. Trép mantong. Nyang ngai mong-mong boh beurangkat. Sayang. Lôn hana bisa lôn jak, Teungku, kon peulaén lôn, inong lôn, aneuk sidroe, Teungku, tuan lôn sayang that keu lôn, Teungku. Nyan bèrèh. Meunyoe lagèe nyan bèk jak. Pakon? Karena aneuk tuha atau aneuk inong sidroe, nyoe keuh nyoe geulantoe mak nyang kalon keuluwarga. Bèk minah. Meunyoe taminah, nyék-nyék tanyoe ngon tuan nyoe. Nah, ya, tapi nyoe nyang ramé aneuk, inong ramé. Ujoe keu kalon, nyoe macam sayang tuan tanyoe keu tanyoe, bang. Bang kalon. Ini sebenarnya bahan perhatian kita juga, ya kan? Tanyoe inong, tanyoe aneuk gobnyan geujok keu tanyoe teumpat tinggai, kemudian pajoh bu sajan gobnyan inan. Saking sayangnya mertua kepada menantu, ya kan? Meunyoe ramé that aneuk inong di rumoh nyan, rata-rata rumoh nyan ikumiet lé aneuk dan meulinteng. Mak ngon ayah ho bak dapu jih. Nyoe kan? Aneuk tuha lam kama nyoe, aneuk keudua lam kama nyoe, aneuk keulhèe lam kama nyoe, aneuk keupeuet lam kama nyoe. Mak tuan ngon ayah tuan na tuho tajuli tamah geubiôk bak dapu. Meusaho keu lam guni padé. Bucoh-bucoh ureueng ayah tuan tanyoe keunoe. Dub noe sayang tuan tanyoe keu tanyoe. Makanya bagi abang-abang lôn nyang mana mantong tuan, hargai mertua kalian. Walaupun berbakti kepada mertua itu tak sama seperti berbakti kepada mak ngon ayah tanyoe, setidaknya, setidaknya hargai mertua kalian. Alhamdulillah. Makasih, Bu. Mana habis ujian mau cerita. Hargai mertua kita. Hargai. Cara taboh yum tuan tanyoe kiban Teungku, jangan bikin keluarga tuan nyoe malée. Meunan. Sebab lagèe nyoe, nyoe bagi abang-abang, adik-adik nyang mantong tinggai rumoh tuan, nyoe beusadar tanyoe. Tanyoe nyan kon ureueng meunumpang. Jadi, musti tajaga etika dan adab tanyoe nyan. Bèk tapeugèt rumoh tuan sama ngon rumoh tanyoe. Hai tem. Hai tem. Nyan rumoh tuan, kon rumoh tanyoe. Kemudian yang kedua, jaga nan nama baik mertua kita. Caranya bagaimana? Bèk publikasikan keburukan keluarga mertua kita di luar sana. Contoh, saboh pertama. Nyoe bagi adik-adik nyang ban meukawen ni. Sebenarnya ini wasiat daripada orang tua ketika linto geujak intat. Geuwasiat lé ureueng chik tanyoe. Yang pertama, apabila saboh masa singoh tanyoe paké ngon inong tanyoe lam kama. Sebab paké cit na. Mungkin meunyoe 3 minggu, 2 goe minggu lheueh meukawen hana paké. 3 goe minggu, 4 goe minggu gohlom na. Sibuleuen, 2 buleuen ka rab-rab mubé. 3 buleuen, 4 buleuen nyan ka rab-rab na. 5 buleuen, 6 buleuen ka mulai teumeunak. Bapak bang ka mulai taturi karakter pasangan kita sudah mulai kita tahu. Meunan. Jadi apabila adék saboh masa singoh tanyoe meukawen, kemudian éh lam kama, paké ngon inong tanyoe lam kama. Salah paham, kadang silap ideungoe narit tanyoe lé inong, kadang salah tapeumuphom narit inong lé tanyoe, ataukah inong kureueng teudeungoe peue nyang takheun agak-agak tulo alang. Umpama, roh ilap, roh beungéh, seusakét apapun até tanyoe di rumoh tuan, bék teubiet teungoh malam. Bék teubiet. Iteunak lôn teungku peuteue. Iteunak até lôn teungku gusuk. Dak ratu, dak dada lôn teungku. Boh es batée. Teubiet bék. Pakon bék teubiet? Meunyoe ka sigoe mulai tateubiet paké ngon inong lam rumoh tuan, ukeue tateubiet lom. Até paké lom tateubiet lom, paké lom tateubiet lom. Keutika ka sabe-sabe tateubiet, ureuëng laén singoh ka jiteupeue aéb daripada inong tanyoe. Di keutika gob laén ka jiteupeue peunyakét inong tanyoe, hilanglah fungsi kita seorang suami penutup aib bagi istri kita. Lagée nyan, bék teubiet. Iji paké nyan cit na. Dum soe tanyoe na. Paké nyan keumangat kuah. Hana meucéh awak nyoe teungku-teungku paké jih. Até mah teungku. Teungku-teungku paké jih. Hana patéh ujoe tanyong bak inong teungku. Macék-macék ngai meupaké ngon cék macék rakit malam. Meupaké jih. Cuman kamoe teungku meupaké hana raya-raya tu ubi-ubi. Teumeunak jih. Pakon kamoe hana raya tu malée kamoe. Lagée nyan. Bék awak nyoe pike meunyoe ka lakoe gob teungku nyang hana meusyaitan. Oi, bak awai lom. Bék tapike kamoe ija kong keunong bajée koko meukupiah lagée nyoe. Hanya hana meusyaitan. Raya panyang meubulée dada syaitan bak teungku. Semakin besar status sosial seseorang, semakin besar ujian yang akan mereka tempati. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Cit ka meunan. Maka kamoe biôh-biôh, jangan kamoe paké, hana kuteumeunak-teumeunak raya-raya tak tu. Malée kamoe. Kiban han malée, khutubah Jumat kamoe. Peumateri majlis taklim kamoe. Nyang baca talqin bak kubu kamoe. Nyang baca khutubah nikah kamoe. Nyang peulaman gob meupaké kamoe. Nyang puwoe gob teumaleuek kamoe. Lheueh nyan kamoe teumaleuek, maka gura dak deuh. Gura dak. Maka kamoe, kamoe peuteun-peuteun. Kamoe peuteun-peuteun. Paké cit. Teungku, pakon geupeugét paké lé Allah Taala lam rumoh tangga nyan? Padahai dak hana paké kon mangat udeb. Hana meuanoe ulée tanyoe, hana sakét ulée tanyoe. Mangat tamumita, keupeue geupeugét paké lé Allah Taala? Lagée nyoe adék abang ibu tujuan ban bandum. Sebenarnya, tak ada ciptaan Allah itu yang sia-sia. Semua ada manfaat dan faedahnya. Semua ada hikmahnya. Contoh paké. Meunyoe tapeuhaloh-haloh, bang, ada dua hikmah yang paling besar ketika tanyoe meupaké. Tapi tanyoe hana tapike keunan. Pertama, hikmah meupaké peue? Watée inong paké ngon lakoe, lakoe teungoh teumeunak inong, watée nyan, tanpa kita sadari, Allah sedang menjadi hamba yang lebih dewasa di masa yang akan datang. Itu tujuannya. Sebab masalah lam meukeuluwarga nyoe jih beda-beda. Paké ureuëng nyang ban meukawen beda ngon paké ureuëng nyang ka na aneuk. Ureuëng nyang ka na aneuk beda ngon paké nyang ka limong aneuk. Nyang ka limong aneuk beda paké nyang ka na cucoe. Nyang ka na cucoe beda paké ngon keuluwarga ka tuha. Keuluwarga ka tuha beda paké ngon keuluwarga rab-rab nyan. Beda-beda jih. Ini bukan teori. Ya kan? Allah ingin praktek mengajarkan kita. Ketika inong dan gincu babah, kiban tapeuselesai masalah. Ye TBO, betul. Lagée nyan jih. Ketika lakoe keuneuk itu mupoh, lôb yuk teumpat éh, payah bék keunong. Lagée nyan, Allah sebenarnya ingin mendidik kita untuk menyelesaikan masalah. Kita tak sadar. Yang kedua, hikmah meupaké peue teungku, hikmah meupaké. Husnuzan kita kepada Allah Taala. Yang kedua, hikmah meupaké nyan, Allah keuneuk peurasa bak geutanyoe bagaimana indah dan nikmatnya bahagia. Dan Allah keuneuk pike bak tanyoe bahwa bahagia nyan nakeuh rahmat daripada Allah. Meunyoe udeb nyoe bahagia sabe kakak lam rumoh tangga, hana meunyueng adék mangat bahagia. Dan akan tuwoe tanyoe, nikmat bahagia nyoe adalah rahmat daripada Allah. Ketika tuwoe tanyoe rahmat daripada Allah bahagia itu, lupa kita bersyukur. Ketika tuwoe tanyoe bersyukur, keunong ayat tanyoe watée nyan, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Keunan, maka geupeupake tanyoe lé Allah Taala supaya mangat tarasa pakai nikmat bahagia, supaya meunyueng dan teuingat bahagia nyan nikmat daripada Allah, tak lupa kita bersyukur. Contoh laén, barô meunyueng mangat nikmat sehat watée sakét. Meunyoe hana sakét, bang, sehat tanyoe sabe adék kakak, hana meunyueng mangat sehat nyan. Dan tuwoe tanyoe sehat nyan nikmat daripada Allah. Pajan tanyoe teupeue nikmat sehat nyan mangat, nikmat sehat nyan rahmat Allah. Nyan keuh watée sakét. Ka saboh-saboh teunafah tanyoe. Lam ruang UGD, ICU nyan. Bukan lagée nyan. Kenapa, ya Allah, ya Tuhanku, hawa tadong keuneuk jak Jumat lagée awai. Oh, ya Tuhanku, hawa tadong keuneuk pajoh khanuri tamong alek lagée awai. Baru teuingat mangat. Lagée nyoe keu lam rumoh tangga. Keuji lheueh pake nyan keuh meunyueng mangat bahagia. Walaupun tamupake teumeunak. Ayah ka, mak ka, nek ka, nyang inong ka nyoe. Bèk kawoe keunoe, keu lé inong tadi. Ho cit kuwoe, pokok jih bèk kawoe keunoe. Ka beungèh-beungèh, uroe phon nyan hana marit lé, lakoe hana marit ngon inong, inong hana marit ngon lakoe. Kalon pih han. Meurumpok bak pintoe kalon ngon laén. Nyan uroe phon. Uroe keudua ka mulai kalon, tapi hana marit. Mulai kalon. Inong lagèe nyan cit, agam pih lagèe nyan. Uroe keulhèe lé tamupake, nyan ka mulai marit. Tapi, pakai perantara aneuk. Inong teumarit ngon lakoe peugah bak aneuk, aneuk peutrok bak lakoe. Lakoe keuneuk peugah ngon abang ngon inong, peugah bak aneuk, aneuk peutrok bak mak. Ayah ipuang trok gabu saboh. Kheun bak aneuk. Tahyue gulèe meusantan bak mak kah, ho. Padahai mak cit inan. Tapi bak aneuk ikheun. Mak lagèe nyan cit. Tahyue mita bak u bak ayah kah. Padahai ayah cit inan. Nyoe gohlom gèt paih lom. Jaringan mantong lét-lét. Hana gèt timang. Maka iya, bang, apabila tanyoe jak meujamé rumoh syedara tanyoe, rumoh ngon tanyoe, nyang bak watèe trok tanyoe keunan ngon tanyoe imarit ngon inong pakai perantara aneuk, tanyoe beusadar bèk preh kupi, woe. Ha, ya. Cegok ni mupake. Kadang nyek-nyek keunan. Ha. Uroe keupeuet, ka mulai marit tapi hana kalon. Nah, tu awak teumulai nyoe, neh. Awak dudoe sawét, neh. Neh, pulang péng lé sijeuet, neh. Dijok, tamu tu. Ni dak kok, nyayang, neh. Neh, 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 hana kalon-kalon, nah. Nah, uroe keulimong ka mulai lagèe biasa. Aku kopi lom biu, gèt lagi. Makanya uroe keulimong. Uroe keunam. Uroe keunam. Terjadilah apa yang seharusnya terjadi. Yang ngerti-ngerti aja lah. Nah, ya. Jadi, inilah proses kenikmatan berumah tangga geutupat paké lé Allah Taala. Luar biasa Allah Taala. Nah, jadi, maka tanyoe ni, meunyoe tamupake ngon inong tanyoe lam rumoh tangga, lam kama tanyoe, bèk tipak pintoe teukat honda beuangkat bèk. Ilôn teungku kujak woe rumoh mak lôn teungku, bèk. Kuéh bak meuseugit teungku, nyan leubeh bèk lom. Meunyoe kuwoe rumoh mak lôn teungku, kiban teungku. Meunyoe ka jiteupeue lé mak tanyoe teuntang aéb inong tanyoe, adék, ni mesti sadari para suami. Mesti sadari para suami. Meunyoe sidroe tuan ka jiteupeue teuntang kekurangan sidroe meuleuntèe, seiring waktu berjalan kasih sayang seorang mertua akan menurun kepada menantunya. Maka tanyoe agam nyoe seubeutôi jih, bèk piôh-piôh meungadu bak mak. Piôh silap inong meungadu bak ayah. Piôh silap inong peugah bak kak. Peugah bak ngon, peuteun lam dada tanyoe. Tanyoe ka dewasa. Bék hana masak boh manok nyang kupo lé inong pih peugah bak mak. Nyek-nyek. Hana indah. Ilôn teungku kuwoe rumoh mak lôn teungku. Mudah hana kupeugah bak mak lôn teungku, lôn ka lheueh mupake ngon inong lôn jeuet teungku. Han jeuet. Ilôn dari Gunong Samarinda teungku, kumeukawen keunoe. Ngon teungku mupake inong lôn kuwoe rumoh mak lôn. Jeuet, han jeuet. Hana kukheun bak mak lôn teungku. Han jeuet. Nyang na tawoe meunyoe geuteupeue lé mak lôn. Contoh. Poh 12 lam paki ngon geulubang, geulubung, geulubang, geulubung, kemudian di nyan kon tawoe rumoh mak. Meunan trok rumoh mak dan cok pintoe. Assalamualaikum. Wassalam. Soe lôn? Lôn soe lôn? Jeuet lé mak nyoe tingkat aneuk ibuka pintoe. Pandai kajak? Woe rumoh mak. Aminah. Ketika itu Aminah diberitahu, satu riwayat, geubite lé Nabi Adam. Riwayat laén peugah, nyang bite bak Aminah meungandong suara nyang hawatif. Suara hawatif nyoe, bentuk rupanya tak nampak, tapi suaranya ada. Nah, su na, tapi nyang peugah tan. Hana deuh takalon. Itu suara hawatif. Tapi ada juga riwayat mengatakan Nabi Adam yang memberitahu kepada Aminah kalau Aminah sedang mengandung. "Assalamualaikum ya Aminah." "Alaikassalam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana." "Lôn Adam Aminah, bapak daripada seluruh umat manusia nyang na lam bumoe nyoe Aminah." Teukeujot cit na Aminah. "Oh, Nek Dam." "Nek Dam keuh. Gata jinoe Aminah teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong nyoe rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti." Terbukti ucapan Nabi Adam, masih sekarang, trok bak akhé jameun nyoe, masa tanyoe jinoe kakak ibu lôn tuan banmandum, kita sebagai umat Nabi Muhammad masih memuji baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan bukti apa? Tapeurayeuk uroe keulahiran baginda Nabi. Tapeugot baca beurjanji, tapeugot khanuri, tapeugot dakwah untuk mengulang kembali cerita sejarah kelahiran beliau. Dak. Inan keuh geuteupeue lé Aminah bahwa Aminah ka geumeungandong. Na geuteupeue. Meunan geuteupeue lé Aminah, keu singoh uroe nyan, keu singoh uroe, geubite lé Aminah bak peurumoh abang-abang lakoe geuh nyan. Termasuklah ketika itu sampai berita kepada Abdul Muttalib bahwa menantunya, istri daripada Abdullah, sudah mengandung. Seunang that até Abdul Muttalib. Tinggai sidroe ureuëng teuk nyang gohlom geubite lé Aminah. Bahkan ini manusia yang paling spesial untuk Aminah. Siapa? Abdullah. Pakon hana geubite Teungku? Karena bak watée nyan Abdullah sudah berangkat ke Syam untuk geujak mita raseuki. Jak berdagang, geujak meukat u Syam untuk mita raseuki, persiapan nanti menyambut kelahiran anak ataukah pemberian daripada Allah itu sendiri. Abdullah gohlom geuteupeue Aminah meungandong. Nyang teungoh geupreh-preh lé Aminah watée nyan, itulah Abdullah. Tapi, Allah berkehendak lain. Ana urid wa anta turid, wallahu fa'alul lima yurid. Allah berkehendak lain. Ternyata, ibu bapak lôn tuan banmandum, rombongan Abdullah yang pergi berdagang ke Syam, bak watée nyan ka geuwoe keunoe u Meukah, tapi dalam rombongan nyan tak ikut serta Abdullah. Geujak kalon lé Abdul Muttalib, geupeugah bak ketua rombongan, "Wahai ketua rombongan, di mana anakku? Pat aneuk lôn? Bukankah dulu kutitipkan dia kepadamu? Kupeugah bak gata yue jaga aneuk lôn." Beutôi Abdul Muttalib. Meuáh beurayeuk that Abdul Muttalib, karena Abdullah watée kamoe woe keunoe, beliau jatuh sakit, kemudian tak memungkinkan kami bawa pulang, maka kami tinggalkan dia di gampông Bani Adi. Bak famili gata. Idéh teungoh dirawat, yang mungkin kadang sigoe minggu ukeue atau dua goe minggu, mereka akan mengantarkan Abdullah pulang ke kota Mekah. Watée nyan hana mangat até Abdul Muttalib. Dihôi geuhôi watée nyan bang Abdullah. Siapa? Haris. Bang Abdullahnya Haris. "Haris, na lôn tuan ayah, kau pergi tengok adikmu di gampông Bani Adi. Dia sakit." "Gét ayah." Singkat cerita, ibu bapak, berangkat Haris ke kampung Bani Adi. Sesampainya di sana, ternyata ketika masuk ke rumah saudaranya, ditanya mana adiknya. "Pat adék lôn, makcik?" kalau bahasa tanyoe. Semua nyang po rumoh terdiam. Akhirnya, geuseuôt watée nyan ucapan Haris, "Nak, terimalah peue nyang ka geutetapkan oleh Tuhan meutuwah. Adék gata Abdullah ka meulinggai. Ka kamoe peukubu bak perkuburan An-Nabirah." Watée nyan Haris meunangis, kemudian kheun, "Cuba neuk kawoe jinoe keudeh u Meukah, gata bi tée jinoe bak ayah gata Abdul Muthalib." Gét, beurangkat Haris, geubi tée keu watée nyan bahwa Abdullah telah meninggal dunia. Tanpa terasa, kakak abang lôn tuan ban bandum, tanpa sadar, Abdul Muthalib basah pipinya dengan air mata. Bak saboh sisi, Abdul Muthalib watée nyan sedih kehilangan seorang anak yang sangat dia cintai. Di sisi laén, Abdul Muthalib geuputa ulée, "Kiban cara lôn peugah bak Aminah, lakoe hana lé, sementara Aminah sekarang sedang mengandung." Nyoe teungoh geumeungandong, tapeugah lakoe hana lé, takot trauma. Tapi walau demikian, Abdul Muthalib memberanikan diri jak peugah, geujak peugah bak Aminah. Inoe keumangat tapeusiblah ureuëng inong nyang na agama, kakak ibu, abang adik. Geukheun lé Abdullah lagée nyoe, Abdul Muthalib, "Nak." "Na lôn tuan, ayah." "Peue gata yakin neuk, peue mantong nyang ka geujok lé Allah untuk tanyoe lam donya nyoe, nyoe nyang terbaik untuk tanyoe?" "Lôn yakin, ayah." "Peue tayakin meutuwah, peue mantong nyang ka geujok lé Allah watée geucok pulang lé Allah Taala, nyan nyang paleng gét meunurot Allah bagi tanyoe neuk?" "Lôn yakin, ayah." "Nak, peue gata yakin meutuwah, ureuëng nyang paleng tasayang, sesuatu nyang paleng tacinta, sesuatu nyang paleng taharapkan, kemudian sudah ada di tengah-tengah kita, kemudian geucabot kembali lé Allah Taala, geucok kembali lé Allah Taala, peue tayakin bahwa nyan nyang terbaik meunurot Allah untuk tanyoe meutuwah?" Terdiam Aminah ketika itu. Geujaweueb lé Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ayah ingin katakan kepada saya, ayah? Peue nyang ayah keuneuk peugah bak lôn?" Kheun lé Abdul Muthalib, "Nak, suamimu Abdullah telah kembali kepada Allah." Terdiam Aminah seribu bahasa ketika itu. Menangis Aminah. Kon geumo makna jih hana reda. Reda Aminah. Tapi, saboh sisi gobnyan sedih. Nyang saboh sisi laén, nyoe aneuëk nyang na lam kandong gohlom sempat geubi tée keupada Abdullah. Geuh nyan. Adak tanyoe kakak, dak tanyoe kakak, meulinggai lakoe, tamo peue han? Mo. Meunyoe na lakoe, woe i blang isipak tanyoe sigoe, woe bak keudè itampa tanyoe sigoe, keumudian iteunak tanyoe lom. Nyoe meunyoe lakoe model lagée nyoe, meulinggai, na weueh tanyoe? Ha? Na deungoe? Tapi meunyoe itampa tanyoe, isipak tanyoe, geusipak tanyoe, keumudian geuteunak tanyoe, kon lagée nyan? Meulinggai. Na tamo? Mo peue han? Mo. Anggua pati. Pasti awak nyoe mo. Mo cit mo. Cuman kon mo sedih, mo untông. Itanyoe kan tangis itu kan untuk menampakkan kepada orang lain bahwa kita setia. Tak lebih daripada itu. Ya kan? Tamo. Makanya ibu-ibu, adik-adik, abang-abang, tuan bandum, kita jangan tertipu dengan kulit luar. Kulit luar itu, walaupun lagak, biasanya sering menipu. Takalon sidroe ureuëng inong meulinggai lakoe, kemudian geumo, mo, mo. Apakah perempuan ini setia? Gohlom teuntée. Kadang lagée cerita bunoe. Mo cit meuninggai lakoe, padahai untông. Pakon teulat dak neucok, ya Allah, lam até. Meunyoe awai muda lôn biôh teuk mantong na ureuëng galak, ya Allah, nyoe ka tuha lagée nyoe, soe nak su lom, ya Allah. Nyoe watée ka tuha lagée nyoe, inan maté gobnyan, ya Allah, ya Allah, pakon teulat that lagée nyan. Nah, lagée nyan. Sama lagée sidroe agam. Nyoe ibu-ibu, jangan tertipu kalian dengan kulit luar. Sidroe agam, seorang laki-laki meninggal istrinya, tiep uroe jak bak kubu, jak siram kubu, jak baca doa. Nyoe meunyoe meurumpok awak nyoe, seutia peue han? Gohlom teuntée. Ayo. Meuninggai inong, poh 9 beungoh jak bak kubu. Awak nyoe na jak bak kubu nyoe? Hana. Enteuk bèk salah peugah. Jak bak kubu, mé ciriek saboh, kemudian cerek saboh, kemudian siram. Bismillahirrahmanirrahim. Saqallahu tsarahu wa baradallahu mazja'ahu wa ja'al, saqallaha tsaraha wa baradallahu mazja'aha wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Siram kubu. Siram ju kubu. Singoh jak lom. Saqallahu tsaraha. Deuh takalon dari jiôh, ya Allah, seutia that lakoe. Dari donya kon sayang trok ka meuninggai mantong jak siram-siram kubu, gohlom teuntèe. Kadang geujak siram tiep uroe mangat bagaih itimoh naleueng. Jeuet bagaih meukawen saboh teuk. Hana doa na. Kadang watèe isiram, ka timoh ju, ka timoh ju, ka timoh ju, trép tak ipreh lôn lé janda jih, kan, teuk meunyoe teulat tak icok é gob, hana lé tinggai keu lôn. Aka, han teuntèe. Makanya kulit luar itu jangan terlalu meyakinkan. Nah, lagèe nyan. Nah, menangis. Jadi bak watèe nyan kakak ibu, tinggailah Aminah mengandung tanpa didampingi oleh seorang suami. Tanpa didampingi oleh seorang suami. Ah, dah. Pertama, kedua, buleuen keulhèe, buleuen keupeuet, buleuen keulimong, sampai 9 buleuen 10 uroe Aminah mengandung tanpa didampingi oleh seorang suami. Oleh seorang suami. Dah. Tapi walau demikian, Allah tak membiarkan ibu seorang nabi ini bersedih hati. Dihiburnya Aminah oleh Allah ngon tron para malaikat. Dihiburnya oleh Allah Siti Aminah dengan turunnya para bidadari. Geujak meu'en ngon Siti Aminah. Jak peungon Siti Aminah watèe nyan. Dah, bertepatan pada malam Senin, singkat cerita, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, bak watèe nyan ibu bapak ngon izin Allah, lahé baginda Nabi keunoe u peurmukaan bumoe. Ha, Nabi tanyoe lahé watèe nyan bertepatan pada hari Senin. Bak malam Senin nyan, Allah perintahkan malaikat Jibril untuk yue tron malaikat nyang na di alam malakut, semuanya turun ke bumi. Kosong langit ketika itu daripada malaikat Allah. Keupeue? Untuk menyambut kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jibril, "Na lôn tuan, ya Allah." "Suruh, perintahkan olehmu malaikat yang na di alam malakut turun ke bumi." "Gèt, ya Allah." Karena ketuanya para malaikat adalah malaikat Jibril. Abang, abang sound system, tapeubit efek biuk jeuet. Tapeubit efek biuk. Kalau tes satu dua, efek biuk tapeubit. Sebab meunyoe na efek, hana jeulaih tamari. Tes ka jeuet. Makasih, Bang, oh. Makasih, Teungku. Makasih, Teungku. Ini makasih takheun bikin. Dah. Ha, kan? Malaikat Jibril itu ketuanya para malaikat. Apakah malaikat Jibril yang terbesar, Teungku? Tidak. Malaikat Jibril nyoe ketua, pangkatnya itu di atas para malaikat yang lain. Jadi, malaikat Jibril nyoe punya sayap 600 sayap, 600 boh sayeuep. Nyoe meunyoe malam nyoe geutron malaikat Jibril keunoe u bumoe bak teumpat tanyoe jinoe, beudôh malaikat Jibril geukipah sayeuep sigoe, meunyoe taseutôt teumpat geutron sigoe geukipah nyan, membutuhkan waktu 3000 tahun perjalanan. Han sé umu dak seutôt. Ngon deuh takalon malaikat Jibril nyoe, geupo malaikat Jibril sigoe kipah, taseutôt ngon tapak, 3000 thon barô trok bak teumpat geutron. 3000 thon. Dubnan raya, dubnan luwah sayeuep, 600 sayapnya. Tapi dubnan teuga sayeuep malaikat Jibril ngon Ainal Mardiyah rhot malaikat Jibril. Jatuh. Teungoh geupopo malaikat Jibril di bawah Sidratil Muntaha itu, nyong, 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 teungoh popo, ngon geupopo lagèe nyoe. Geukalon lé Ainal Mardiyah. Terseunyum Ainal Mardiyah, terseunyum. Meunan teuseunyum Ainal Mardiyah, diteubiet cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Rhot. Ngong, rhot, rhot, rhot. Kheun lé Jibril, "Ampôn ya Allah, ampôn ya Allah, ampôn ya Allah." Geupike cahaya Allah menegurnya. Ketika itu, Ainal Mardiyah datang. "Jibril." Kalon lé Jibril, kah yah teukeujot gob-gob. Oke, teukeujot. Dubnan lagak bidadari, jatuh malaikat Jibril. "Oh, Teungku, lôn inong lôn lagak cit, Teungku. Rab sama cit ngon bidadari." Ku seumangat, hana sama, bang. Hana sama. "Lagak inong lôn, Teungku, di peudada nyoe inong lôn nyang paleng lagak, Teungku." Beutôi, tapi hana peue-peue sama ngon bidadari. Tak sama. Bidadari nyan meunyoe lagée nyoe malam kakak geujeungeuk keunoe u miyueb, geukalon keunoe u miyueb, tersenyum bidadari. Cahaya giginya itu mampu menerangi dunia yang gelap ini sebagaimana siang. Inong tanyoe ujoe yue kém. Cok uroe kém. Gelap masa depan kalau ya gob. Bidadari itu ketika minum air, jieb ie lagée nyoe geujieb, lakée meuah ibu, lakée meuah kon lôn peugah keu awak nyoe kon. Lôn teungoh lôn peugah kon keu awak nyang peusama inong ngon bidadari. Pup geujieb ie lagée nyoe, deuh rot rukung nyoe itron ie. Tanyoe deuh. Kalang na inan. Ha kan? Itu. Dubnoe lagak bidadari kakak, nyoe minta maaf kakak-kakak, ibu-ibu malam nyoe. Bidadari yang cantik ini, itu khusus di akhirat nanti diberikan oleh Allah keu kamoe agam. Inong-inong hana. Lakée meuah ibu. Lagée nyan geukheun, bidadari nyan khusus keu agam, hana inong. Hana keu inong. Mai kamoe peucit nyang na Teungku, hana sapeue. Jadi kiban cit kamoe Teungku, hana kiban-kiban. Hana kiban. Ilôn pingin cit awak nyoe beuna, tapi hana kiban. Nyang na kamoe Teungku, nyang na keu awak nyoe, awak kalian nanti akan menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan ya Allah, dengan berkat Maulid Nabi nyoe ya Allah, nyang hadir malam nyoe, ureueng-ureueng inong nyang hadir malam nyoe ya Allah, beujeuet keuh keu ratu bidadari singoh di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tapi kon-kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lagak ragu lôn. Kon model-model awak nyoe. Maksud lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Deungoe lé. Awak nyoe, awak nyoe cit, tapi kon lagée nyoe beuntuk. Meunyoe lagée nyoe wajah-wajah para bidadari, ratu bidadari, ah. Bungu kok ikalon. Ini kan wajah-wajah penuh dengan penderitaan. Kalian ni cantik kalian. Usia kalian 17 tahun. Lagak awak nyoe. Cantik kalian. Tapi dengan satu catatan. Deungoe bagaih kakak ibu. Ngon saboh catatan kalian akan mencapai derajat menjadi ratu bidadari di akhirat. Di dunia, lakukan empat perkara. Bék lé laén, peuet boh mantong, ka jeuet nyan, peuet boh. Pertama, ketika trok watée sumayang, sumayang dan benar cara solat kalian menurut tuntunan syariat. Yang kedua, puasa. Watée trok buleuen Ramadan hana halangan puasa dan beutôi cara puasa awak nyoe lagée lam syariat. Yang keulhée, taat keu lakoe. Yang keupeuet, menjaga kehormatan diri. Empat ini aja kalian jaga, tak perlu banyak. Empat aja. Trok watée sumayang, sumayang. Trok watée puasa, puasa. Taat keu lakoe, menjaga kehormatan diri. Taat keu lakoe nyan kiban Teungku? Seulama lakoe hana diperintahkan kepada keburukan. Tem ju. Kajak u keudè siat, jeuet. Ka éh inoe gét. Ka beukupi biôk hana masalah. Nah, lagée nyan. Tem ju. Buang waktu kalian yang 20 thon teuk tinggai di donya nyoe untuk mencapai bahagia selama-lamanya di akhirat. Pernahkah kita berpikir? Pernah taseumiké kakak ibu? Nyoe na umu jinoe ka 40 thon awak nyoe. Na 40 thon umu ka jinoe kadang. Meunyoe taseutôt umu Nabi kan 23 thon teuk, maté. Meunyoe ka na 50, 13 thon teuk. Ma meunyoe malam nyoe umu tanyoe 62 thon 11 buleuen 29 uroe, singoh beungoh maté. Ya kan? Jadi, kalian pergunakan sisa usia kalian yang sedikit itu untuk taat kepada suami kalian. Kalau diperintahkan kepada yang wajib, peubuet. Diperintahkan kepada yang mubah, lanjut. Iyue perkara yang sunnah, lanjut. Tapi, nah tapi, Kalau geutam bak buet nyang wajéb, bék patéh, tapi bék lawan. Contoh, tanyoe keuneuk jak majelis taklim. Bang, lôn nak jak majelis taklim. Nak beuet. Sabab nyang na ipeurunoe fardhu ain. Keuwajiban lôn, lôn jak keunan. Keu lé lakoe tanyoe, bék kajak. Tapi gobnyan hana geupeurunoe tanyoe. Tak dia ajarkan kita. Ke majelis taklim dia larang, sementara dia tak mengajarkan kita. Nyoe kiban Teungku, jeuet bék patéh. Kiban cara, bék kajak. Gét. Enteuk i likot gobnyan beurangkat ju. Hana peue-peue. Tak dosa kalian. Tapi, nah tapi, kalau seandainya dia yang mengajarkan kalian tentang fardhu ain, hana payah jak bak teungku. Jeuet lôn peurunoe, geupeurunoe tanyoe lé lakoe tanyoe, nyoe hareuem awak nyoe jak. Dosa kalian pergi. Akhirnya, kecuali bak perkara sunat. Nyan jeuet beubateue. Contoh, lakoe tanyoe jak meulaôt. Jak meulaôt. Meulaôt Jumaat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Jumaat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Ka 10 uroe u laôt, uroe Sabtu, uroe Minggu geuwoe. Uroe Minggu geuwoe. Malam Senin takheun bak lakoe tanyoe. Bang, ilôn singoh beungoh reuncana lôn puasa sunat Senin. Singoh Senin. Kheun lé lakoe tanyoe, kah na lôn i gampông kah puasa ma kah. Nyoe lôn uroe Seulasa ka kubalek lom. Puasa kah ma ilôn kiban. Dak jeuet bék kah puasa. Dek na, karena na lôn inoe. Tapuasa ju kiban. Bukan saja peulaén kakak ibu, bahkan meunyoe tapuasa sunat bak uroe Senin, berdosa kita ketika itu. Kai lagée nyan. Meunyoe bak buet sunat, patéh. Sabab syeuruga tanyoe tapak lakoe, lagée nyan. Syeuruga lakoe bak inong. Ketika kita mampu membahagiakan istri kita, ketika kita mampu memuliakan istri kita, itu satu-satunya juga salah saboh jalan untuk kita sampai ke surga Allah. Bukon makna jih meunyoe ka syeuruga inong yue tapak lakoe, nyoe jeuet takireuh-kireuh laju inong. Hai kem. Hana bisa lagée nyan. Jadi kiban cit Teungku, muliakan istri kita. Jaga dia baik-baik. Itulah salah satu jalan untuk kita mencapai surganya Allah Subhanahu wa Taala. Dah, taat bak lakoe lagée nyan kakak. Meunyoe geuyue, tiju. Kedua, nyang keupeuet bunoe, yaitu menjaga kehormatan di, kalau teubiet u luwa, tutup aurat kalian. Tutup aurat kalian. Jak bak keudè, pakèk jilbab, pakèk bajèe nyang geuyue lagèe lam agama. Nyoe kadang siteungoh tanyoe kakak minta maaf lakèe meu'ah. Ngon bajèe daster paneuk sapai nyang jatah bajèe nyan tuéh lam kama, ngon nyan tajak bak keudè. Ot noe sapai. Boh sapai lagèe-lagèe boh jabu Jepang, meuayôn-ayôn. Meulagak saboh. Adik dak jeuet bèk lé. Jaga aurat kalian. Jaga aurat kalian. Peue manfaat awak nyoe pakèk bajèe paneuk? Apa manfaatnya kalian leubeh keu awak nyoe ketika kalian membuka aurat kalian? Apa? Ndak ada. Maka dang-dang biôk nyoe dalam meujeuet keu ratu bidadari singoh di akhirat, jaga aurat kalian. Jaga aurat kalian. Ya. Nyoe maulud tiep thôn tapeugèt, tiep tahun, setiap tahun tapeugèt maulid. Tapi kita menginjak ajaran baginda Nabi kita sendiri. Hari lahirnya kita ingatkan, ajarannya kita injak. Tujuan Nabi geumè tanyoe untuk jalan yang terpetunjuk. Lagèe nyan, meunyoe hana ubah-ubah, kiban cara. Makanya kakak ibu-ibu tuan ban bandum, kakak adik, cobalah kalian tutup aurat kalian, tutup aurat kalian. Hana jilbab Teungku, guni na? Lôb lam guni. Banyak kali taik minyak kalian. Dah. Woe bak sot cerita tanyoe bunoe. Malaikat Jibril, turun para malaikat. Setelah turun para malaikat mengelilingi kota Mekah, lahé keu baginda Nabi bak malam nyan. Nabi tanyoe lahé Senin. Nabi tanyoe Isra Mi'raj uroe peue? Malam peue? Senin. Nabi tanyoe wafeuet Senin, ban lhèe Senin. Lahé Senin, Isra wal Mi'raj Senin, wafeuet Senin. Cuma, na cuman, Nabi tanyoe wafeuet uroe Senin, Tapi tuboh Nabi tanyoe nyang mulia geupeukubu bertepatan pada hari Rabu. Keu jeuet treb that Teungku, ma pat kuteupeue na lôn inan. Man jeuet lagée nyan Teungku, bak Nabi jeuet. Bak tanyoe, bak tanyoe han jeuet. Keu jeuet bak Nabi jeuet, bak tanyoe han jeuet Teungku. Tuboh Nabi beda ngon tuboh tanyoe. Tuboh Nabi geupeumulia lé Allah Taala karena tuboh nyoe mengandung roh yang sangat mulia di ketika hidup di dunia. Ketika tuboh nyoe geupeumulia lé Allah Taala, hana membusuk dimakan oleh masa dan waktu, ulat hana ipeutoe keunan, lalat hana idong ateueh jasad nyan. Beda ngon jasad tanyoe. Cit kapon kon kuto. Bék simalam, bék dua malam, simalam jeuet tapuam manyét tanyoe, maté hana lé ju. Mubé. Maka jih meunyoe bak tanyoe, na padit-padit boh hal nyang geuyue peubagah-bagah lé Nabi. Pertama, meunyoe trok watée seumayang, bagah-bagah seumayang, bék tinggai. Nyoe ka trok watée leuhô, mayang leuhô. Nyoe ka trok watée asar, asar. Nyoe ka trok watée maghrib, maghrib. Bék tapeueunteuk-eunteuk. Bak pakon, meunyoe ka tapeueunteuk-eunteuk, beu-o tapeubuet. Ketika beu-o tapeubuet tinggai. Ketika biasa tatinggai, maka bak watée nyan terbiasalah kita tak melakukan solat adanya. Ha, meunan. Nyang keudua, geuyue bagah-bagah lé Nabi peue? Nyang keudua, meunyoe tanyoe na aneuëk gadih, na ureuëng teuka, jok ju. Meunyoe ka trok masa meukawen. Contoh, aneuëk tanyoe na aneuëk gadis, meunyoe bak KUA jinoe, meunyoe bak KUA jinoe, jeuet kawen baru disahkan nikah, baru dikeluarkan surat nikah apabila aneuëk tanyoe berusia 19 tahun, tamat SMA. Ka na ureuëng teuka. Teurimong ju, jok ju. Sabab lagée nyoe, bang. Sidroe aneuëk gadis, apabila tak dijaga oleh orang tuanya, dia bermaksiat kepada Allah, maka dosa yang dikerjakan oleh seorang anak perempuan akan ikut ditanggung oleh kedua orang tuanya. Roh tanyoe inan. I tanyoe ka hék tapeulahé, kemudian tapeurayeuk, tajok beulanja, dipeudesya ma tanyoe lom. Jadi kiban cit Teungku, peukawen ju, mangat bagah seuleusai tanyoe. Ka teuntée ngon lakoe. Peuglah-glah aju kakak ibu, bék peuteun-peuteun. Ilôn aneuëk lôn ka dua limong Teungku, ka lôn mulée 10 Teungku, hana ureuëng teuka-teuka nyang kiban Teungku. Nyahom. Pane ma bak lôn teuma ata nyan. Nyoe. Nyoe na ureuëng teuka, ayak ju. Maka bék meuhai-meuhai dak jeulamé. Luar biasa, meuh meuhai, meuh jinoe kon kalau daerah lôn nam lé jinoe, nam lé, 6 juta 300. Manyam. Mainoe meunyoe meukawen padit manyam? 20. 20. Han ijo aneuëk muda. 10, 10. 15. Meunyoe 30, 120, umak. Meunyoe 20, siku 60. Meunyoe 20, meunyoe, oh, ikon. Meunyoe 20 manyam beuna péng 120. Nyan deh. 120 juta untuk jeulamé. Gohlom peunuwoe, gohlom acara. Meunyoe jinoe tameukawen beuna péng 200. 200 juta. Ka? Meunyoe tajak keureuja ngon bot meusithon, nggak ikot-ikot gob tarék-tarék pukat lam bot, ini tarék-tarék nyaréng. Sithon takeureuja, tateumé péng 200. Beusot bot gob han tateumé. Makanya kalian orang tua ini kan beusadar keu biôh. Tolonglah kami para pemuda-pemuda ini. Kalon aneuk muda tanyoe meupayeuk-payeuk di gampông. Keuneuk meukawen na péng han sé. Cobalah, adék-adék, cobalah. Daerah Teungku, padit idéh Teungku? Idéh paling tinggi 10 biasanya, standar. 10 ka 60 cit. Meulôn kupeugah lagée nyoe kon keu proposal untuk lôn, untuk adék-adék lôn, aneuk-aneuk muda. Ilôn ka lheueh kumeukawen. Maka aku tuju peugah. Jangan terlalu mahal. Oh, lôn Teungku, kon aneuk lôn Teungku kupeumeuhai jeulamé S1 Teungku, S1. Le tak habéh péng lôn Teungku kupeukuliah aneuk, le habéh péng awak nyoe, awak nyoe yue bayeue bak kamoe. Nyang kon-kon buet. Aneuk lôn S1 Teungku. Jangan kalian menyangka S1 nyan leubeh that, lam blang meusipreuk S1. Ya, tu tumpah seumula S1 jinoe. Turi kalian, tahu kalian. Oh, lôn keuluwarga lôn mulia, Teungku, mulia. Na keuluwarga lam donya nyoe leubeh mulia daripada keuluwarga baginda Nabi? Peue taakui keuluwarga tanyoe leubeh gét daripada keuluwarga Nabi? Ndak. Tapi keuluwarga Nabi, anak satu-satunya Fatimah ketika nikah dengan Saidina Ali, seorang nabi, orang paling mulia, keluarga mulia, apa maharnya? Cuman sebatas baju perang. Bajée prang geujok lé Saidina Ali keu Fatimah. Lôn teurimong nikah Fatimah, aneuk gata ya Rasulullah, ngon jeulamé seupeurangkat baju prang. Geuh nyan. Na malée Nabi? Tak. Na meurasa rendah? Ndak. Maka geukheun lé Nabi tanyoe, sebaik-baik wanita ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Nyan lakée meu'ah ibu, kon lom peue aneuk awak nyoe kon. Oh, lôn han kuat deungoe Teungku, keutan lé keudeh. Na peureulée keu lôn. Sebaik-baik wanita itu wanita yang paling sedikit maharnya. Dan ingat cit tanyoe nyang agam, sebaik-baik laki-laki ialah laki-laki yang paling banyak memberi mahar kepada istrinya. Lagée nyan. Padit jeulamé, Dek? Ikheun kan, 10, 20 bang ék. Agam. Tak agam. Padit jeulamé, Dek? Limong, 2 manyam seungoh jeuet, anco agam. Tak baik. Lagée ku. Maknanya agama ingin mendidik kita. Yang inong sayang keu agam, yang agam sayang keu i. Yang inong bék peubrat kamoe agam, yang agam meunyoe ka lheueh meukawen nyoe na raseuki jok perhiasan keu awak inong. Keu inong tanyoe. Blom meuh meubiôk. Dia nyan. Itu dia. Ajaklah. Ibu-ibu jinoe malam nyoe meunyoe geupakat lé lakoe tanyoe singoh keudeh bak keudè Bireuen jak bloe meuh 10 manyam, galak awak nyoe peue han? Meudeungong. Tapi hana peulumpo, hana. Kon hana maksud jih gohlom. Keu nyan. Tanyoe nyang agam, cari deh. Mita raseuki. Ilôn Teungku, nyang na péng Teungku, meuh nyang na lôn peusiak 5 manyam jinoe Teungku, lôn umu ka 38 kiban Teungku, lôn keuneuk meukawen Teungku, geuh nyoe deh. Iji kon lagée nyoe. Iji tacot boh mamplam nyan iji meunurot reunong. Meunyoe reunong tanyoe panyang, tacot boh bak pucôk. Bak pucôk lagak-lagak boh, gleh-gleh boh mamplam bak pucôk. Lagak-lagak. Tapi meunyoe reunong tanyoe cit 2 meter, 2 meter sagai, nyan hana peukarat boh bak pucôk, han trok. Jadi kiban cit Teungku, ya miyueb-miyueb ju. Icoh lé jangak Teungku, pokok boh mamplam, hana masalah. Makna jih kiban Teungku, meunyoe teukeudi umpama 5 manyam gaji han tateumé. Janda ju. Janda. Nyang saboh-saboh aneuk ah. Daripada hana laén. Peuseulamat janda. Man Teungku, roh nyan Teungku meukawen ngon janda peue ngon gadih Teungku? Ilôn ngon gadih meukawen. Anu, gadih meukawen, mungkin ngon janda, mungkin ngon janda, ngon gadih meukawen, gadih meukawen. Man keupeue cit Teungku yue kamoe meukawen ngon janda Teungku? Kon kuyue han sép péng. Daripada hana sagai. Janda nyoe. Kalian sangka menikah dengan janda itu hina? Tak. Baginda Nabi berusia 25 tahun. Menikah dengan seorang janda ketika itu siapa? Siti Khadijah berusia 40 tahun. Janda ka meuninggai lakoe bernama Abi Halah. 15 thon tuha Khadijah dibandingkan Rasul. Bahagia Nabi bersama Khadijah. Kon hina tanyoe meukawen ngon janda deh. Man Teungku, bukan Teungku peubuet lagée Nabi peubuet Teungku. Ya, nek meng, ya, nek meng, kan, di, kan, ya. Ya, ji. Bahkan Nabi tak pernah, ingat tu. Selama Nabi meukawen ngon Khadijah, Nabi hana geumeukawen laén. Tok sidroe Khadijah, aneuk Nabi hampir semuanya lahir daripada rahim yang mulia Siti Khadijah. Terkecuali satu, Ibrahim, lahir dari Maria, yang istri Nabi dari Mesir itu. Itu. Bahagia cit. Makanya ibu-ibu meunyoe teukeudi na aneuk tanyoe galak keu janda, peugah bak tanyoe, yue ju. Mak, lôn nak meukawen, Mak, nyang na meuh 5 manyam. Kak jih item ngon lôn, Mak, ka hayak ju. Asai ka na inong kah daripada meupayeuk-payeuk i gampông, oh, ka. Yue-yue. Oke, nyan jih. Hai nyoe, na masalah. Janda, janda keudeh, tapi ngon saboh catatan. Bék awak nyoe mita janda nyang seulayeue mak awak nyoe. Hanco proyek nyoe. Kon masalah peue laén. Trok tamé ngon Honda, meurumpok ngon ngon, tanyong, tajaweueb hana mangat. Até tajaweueb nyan. Tamé inong tanyoe u Bireuen, keudong lampu mirah deh. Paih ngon bak sampéng. Pane kajak? Nak jak u Bireuen siat. Deungon ka leuka meukawen, inong kah pak cit, padahai cit likot. Deungon ka leuka meukawen, ma inong kah pak cit. Takeuneuk peugah nyoe hana paih. Han tapeugah kalu kulét pok icutit. Tapeugah bak jimeuh lagèe nyoe. Ah, geuhnyoe inong lôn. Ngon tanyoe ikalon ho laén. Tak ngai peugah haba. Kupike mak kah. Sakét that até tanyoe mah. Akai kon, cobalah di bawah-bawah itu sikit, nyang aneuk saboh, aneuk dua boh mantong, nyang umu inong nyang 30 atau 35 atau 32, itu kan masih, apa namanya, masih mau ureueng cit, ureueng cit, janda ureueng cit. Ureueng cit, inong cit. Nyan apa-apa itu. Ha. Cuman nyoe bagi adik-adik lôn biôk, dek, jangan kalian menikah dengan seorang perempuan yang mereka lebih kaya dibandingkan kalian. Ingat tu baik-baik. Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Pakon? Akan jatuh martabat kalian di kemudian hari. Ureueng inong meunyoe ka le péng, rayeuk su jih ngon su geulanteue. Meudup hana péng mantong cit kalon tanyoe lam rumoh, na seulamat tanyoe. Tanyoe lakoe nyoe bang lam KK kepala keluarga, kepala keluarga tanyoe lam KK, lam KK sagai, lam rumoh kon tanyoe. Awak nyoe kepala keluarga lam rumoh. Ci ujoe tapeubuet nyang hana setuju awak nyoe, si saboh jeuet. Saboh jeuet tapeubuet nyang hana setuju awak nyoe. Ujoe tes. Seulamat tanyoe meuhan. Oh nyoe, nyan dup hana péng, ma meunyoe ka na péng, leubeh. Oh, Teungku, ji sayang keu lôn, Teungku. Ji nyang bloe rukok lôn, Teungku, ji nyang bloe Honda, Teungku, kemudian ji nyang peudong rumoh, Teungku, ji nyang bloe moto, Teungku, ji sayang keu lôn, Teungku. Adek, sayang itu temporer, dia akan berubah seiring masa dan waktu berjalan. Ingat itu baik-baik. Jangankan ngon inong tanyoe, ngon adek kandong tanyoe kadang-kadang meubutuh, meupaki. Ingat itu, satu rahim kita, satu ibu, dididik lingkungan yang sama. Maka sayang-sayang, cinta-cinta, hana, hana. Bullshit semuanya. Nggak ada. Ya kan? Jadi kiban cit Teungku, lôn na galak keu sidroe inong kaya Teungku, rab-rab meutunangan kamoe Teungku, peue kupeuputoh Teungku, kumita inong laén, bèk cit. Bunoe bèk ngon inong kaya Teungku peugah, meunoe deh. Kalian jangan salah paham dulu. Ayo. Jeuet tameukawen ngon inong kaya, pertama beusaba. Teukeudi teunak tanyoe singoh ék tateun. Nyan jeuet. Bèk lé tapeugah haba, mandum lôn tukang bloe, teupeue droeneuh. Ha, ék duek inoe rumoh lôn, nak woe rumoh ma neuh. Beuta ék tateun. Hana kuwoe rumoh ma lôn, ku éh inoe ju takheun. Beu ék tanyoe lagèe nyan. Nyan jeuet. Atau yang kedua, ada syaratnya lagi. Boleh kita nikah bersama mereka, bèk meugantung bak hareuta awaknyan. Bèk rukok bak péng inong. Miet Honda bak péng inong. Beugigeh tanyoe, beuna useuha tanyoe. Dak jeuet ka han ék tapeupeunoh keuwajiban jih, nyang keupeurluan tanyoe, keupeurluan kita, jangan minta sama dia. Geuhnyan, meunyoe ijok laén. Empat péng 1 juta, bang, keu jajan yuk. Cok. Teukeudi peugah singoh nyan péng 1 juta lôn jok, soe yue jok, soe yue jok, soe yue jok. Na kulakèe? Nyek-nyek dak ka kutapi habéh bintéh. Nyang bèk lakèe. Woe inong keureuja, kok boh dek, kok boh, kok boh. Miet Honda bèk dek, kok, miet Honda saboh. Bloe kok boh. Bloe kok boh, bloe kok boh, bloe kok boh, bloe kok boh. Tapi kalau inong wajéb meugantung bak hareuta lakoe, wajéb. Kalian jangan lari daripada harta suami kalian. Karena di sana ada hak kalian di sana. Hana geujok, cok. Lakée. Lakée beugét-gét. Coba. Meunyoe peureulée asah seukin ilée. Tunyok nyang beulakoe. Ngon seukin. Lôn peureulée péng 200. Meunyoe hana potong bebek ansa. Jeuet awak nyoe lakée, na hak awak nyoe bak kamoe. Kamoe agam hana hak kamoe bak awak nyoe. Makanya adik-adik, coba berusaha kalian. Syarat yang kedua, bagaimana caranya, Teungku? Cara yang kedua, jeuet tameukawen ngon inong nyang leubeh daripada tanyoe, cara jih bék meugantung. Karena bék meugantung nyoe, tanyoe beuna usaha. Maka jih adék, tanyoe usaha. Yoh gohlom meukawen usaha. Keureuja tanyoe. Ka lheueh kumita keureuja han kuteumé Teungku, man jadda wajada. Soe nyang sunggoh-sunggoh pasti meuteumé. Mita. Ka lheueh Teungku, mita lom. Hana Teungku, jak lom. Inoe peue pekerjaan nyang pada umumnya peue? Meulaôt, jak meulaôt. Ka ijo badan lôn Teungku hana meuteumé sapeue Teungku. Karat lom. Ijih kon woe laôt na boh sunscreen. Pakai inoe. Pakai lulur kalian. Ah, na beda lulur Teungku. Hana masalah. Itanyoe agam adak ijo-ijo, tak na nyang galak. Tenang tau awak nyoe, tapi meunyoe inong ijo. Kalian adék-adék lôn, adék-adék lôn. Badan tumbon, idong kumang, itam. Rebon awak nyoe. Sigoe nyoe klakson, tet sigoe klakson. Kana ureueng kalon. Kana ureueng kalon. Walaupun rebon rental. Na ureueng kalon. Tenang na kalian. Jangan peduli kalian hancur muka kalian di laut sana. Masih ada bidadari-bidadari yang sedang menunggu kepulangan kalian. Tenang na awak nyoe. Tak ju. Keureuja. Tak ju péng. Ka lheueh kuujoe jak ngon bot nyan Teungku, hana teumé eungkot Teungku, mita bot laén. Hai tem pakat Teungku, paksa. Meunyoe peureulée, yue bloe bot bak ayah saboh. Iyah lôn hana péng Teungku, yue mutang. Kok jih awak nyoe beuna keureuja. Bék isi yue mutang ayah keu nyan. Keureuja, keureuja, keureuja. Sabab keu nyoe. Kalau Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Dari seorang yang paling bawah, bisa Allah angkat menjadi orang yang paling atas. Sidroe ureueng nyang paleng kaya di ateueh, bisa Allah jerumuskan ke jurang kehinaan, yaitu kemiskinan di masa yang akan datang. Itu kemauan Allah. Ilôn Teungku hai ku usaha lé Teungku, syeh hana kaya lôn Teungku, hana seunang lôn Teungku. Ilôn dari nek lôn cit ka lagée nyoe udeb Teungku, yah lôn lagée nyoe, nek lôn lagée nyoe, nek lôn daripada nek lôn lagée nyoe cit, nek lôn daripada nek nyoe lagée nyoe cit. Muda lôn tanyong-tanyong bak nek-nek lôn nyang laén Teungku, nek-nek lôn nyan lagée nyoe cit udeb Teungku. Hana peue kukarat lé Teungku cit. Oh ndak, jangan kayak gitu. Nasib itu tak sama. Takdir itu berbeda. Cuman waktunya saja belum tiba. Usaha kalian. Udah semangat, usaha. Ilôn Teungku bot nyang le raseuki Teungku, kon bot nyang le raseuki kuikot lôn Teungku. Meunan kuikot lôn ka hana raseuki lé Teungku. Biasa Teungku meuton-ton ipuwoe eungkot, meunyan kutamong lôn Teungku bék sikan bibeur hai teumé Teungku. Cit hana raseuki lôn Teungku, bék meunan. Jangan kita peto Allah Taala. Ndak boleh kayak gitu. Jadi kiban cara Teungku, jak. Teuingat awak nyoe satu cerita, nyoe ulang kaji tanyoe biôk. Na saboh cerita. Dilée, dulu, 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 nyoe dulu. Ada seorang anak dayah, aneuk dayah, woe gampông, ka 15 thon di dayah, kon ka wajar woe gampông. Umu 15 tamong u dayah, bak SMP, kemudian woe 15 thon ukeue. Ka umu 30, barô woe gampông. Trok u gampông ka lheueh seumeubeuet i dayah, woe gampông. Tanyoe aneuk dayah watée woe u gampông nyoe adék, mang cit agak meukarat yo. Keureuja cit hana soe tem jok keu tanyoe. Igoe ipike tanyoe mangat that aneuk dayah nyoe. Raseuki mudah, geujamin lé Allah Taala. Padahai rukok lam puténg, lam asbak ka habéh puténg ka peusapat. Dah, na aneuk muda nyoe woe. Rukok bak mak, rukok bak ayah, lakée keureuja, keureuja bangunan, bang. Ban jok lôn keureuja, bang. Keu lewat keureuja bangunan teungku, teungku hana cocok mak seumén, ancu jaroe teungku. Teungku geusayang lé Allah Taala, raseuki teungku cit ka geujamin lé Allah Taala. Bék keunoe teungku nyoe, keunoe bah keubuet kamoe. Ata tanyoe dong geutanggong raseuki awak nyan hana. Ha. Adi ka siuroe, dua uroe, lhée uroe, sibuleuen di gampông hana keureuja. Rukok ka mulai putôh-putôh. Ka 2 buleuen di gampông hana keureuja. Ureueng maté pih hana. Meunyoe na ureuëng meuninggai kon seulamat biôh. Enteuk dah hana peue laén, enteuk sama-sama diah kon kana cit. Sabab tanyoe geujok raseuki lé Allah Taala hana teuntée, gob musibah tanyoe raseuki. Geuhnyan jih, gob meucre, janda raseuki. Geuhnyan cit ka lagée nyan jih cara geujok lé Allah Taala. Sayang Tuhan hana tuoh tanyoe. Dah? Ayo. Jadi han ék iteun lé aneuk muda nyoe peugah keu bak mak, "Mak, mak peukawen lôn, Mak. Jra dak lôn udeb lagée nyoe, Mak. Lheueh péng tan inong tan, mak peukawen lôn. Lheueh péng tan lakée meukawen lôn, ka meunyek-nyek that." Makanya adik-adik lôn yang muda-muda, adik, kalian apabila nanti ingin menikah, jangan kalian minta nikah pada ayah kalian. Bék lakée meukawen bak ayah. Bak soe cit, bak mak lakée. Meunyoe bak ayah lakée meukawen, maté rasa tadeungoe jawaban. Sabab ayah tanyoe kon geupeuseuleusoe masalah ngon akal. Geupike ukeue. Hana geupike jinoe ukeue. Teukalon ayah tanyoe pakon jeuet deuh tuha, tuha gobnyan daripada umu pakon? Karena ukeue geupike. Ukeue. Ilôn dak jeuet 20 thon ukeue aneuk lôn bék lagée lôn. Gobnyan kan teuntée trok 20 thon. 20 thon ukeue ka geupike. Nyan duek, inong han. Uroe nyoe keusingoh beungoh, singoh beungoh keusingoh, singoh beungoh keusingoh, lagée nyan nyoe. Nyan dah jih. Lumrah lagée nyan. Meunyoe yah tanyoe geuseumiké, geuseuleusai masalah ngon akal, ukeue. Lakée bak yah tanyoe meukawen. Yah, lôn nyan aneuk meukawen. Manyak keu mantong. Ya aneuk sijih bali meukawen ka itu maleuek debu kah? Keureuja gok lagée gok, keureuja, lheueh keureuja baru kawen. Ma meunyoe nyoe jawaban han maté rasa tanyoe. Tapi mak tanyoe ngon peurasaan. Mak, nyoe neuh. Lôn keuneuk meukawen, Mak. Uma neuh ubit teuka mantong. Gohlom trok masa kah meukawen, Mak. Aneuk mak cék jih imuyueb lôn umu, Mak, ka dua boh aneuk jih. Lôn gohlom bak meukawen, Mak. Man na péng kah? Paléng nyang geuseuôt lé mak nyoe. Man na péng kah? Siteungoh ka na, Mak. Man siteungoh teuk? Mak lakée bantu bak ayah. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, insya Allah yah tanyoe ka jeuet. Pakon? Yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Macam-macam yah tanyoe. Ras terkuat di dunia nyoe keu nyoe. Rata-rata lakoe yo keu inong. Adak beuraya badan, misé ha. Takalon meurumpok yo tanyoe ngon inong layé. Layé. Pistol geumat, tum, tum, tum. AK-47, M16 geumat. Meunyoe ngon inong, cayé tanyoe. Teungku lagée nyan jih. Meunyoe ateueh mimbar, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Meunyoe meurumpok ngon inong, ujoe boh. Nyan deungoe lé inong lôn, habéh lôn deungoe. Ban tapeugah lagée nyoe, pada kala tu mukai. Oh. Gitu. Yah tanyoe, yo gobnyan keu mak tanyoe daripada keu Tuhan. Jeuet geutinggai seumayang demi geupeuseunang até mak tanyoe. Nyang keu tanda-tanda, ujoe kalon, ha, na paté, ujoe kalon. Lôn biôh lôn peugah, nyan terjemah sidroe-droe jua. Dah. Nyoe kali tapeugah bak mak tanyoe, teuk malam watée geuéh ngon yah tanyoe. Nyang geupeugah lé mak tanyoe. "Eh, maté lampu-lampu, eh." Lagée éh. Nyoe mak tanyoe kalon blah déh, yah tanyoe kalon blah déh, cipupok rhueng awak ah. Nyan lam seupôt ah keu meusah awak ah, na bahasa isyarah awak ah. Bék tanyoe Iblih hana jiteupeue. Ayah hai. Keu lé mak nyan. Lagée su rimueng meucupet na. Aneuk tanyoe nyang nombor dua lakée meukawen. Sang ka jeuet tapeukawen. Ka 28 thon umu. Kheun lé yah tanyoe peue meukawen manyak-manyak. Geubeudôh jumak tanyoe biôk geubeudôh sikan badan. Geupeukeue tu yah tanyoe. Itanyoe nyoe rayeuk that meukawen ngon lôn. Meu-SMA hana tamat, teukarat meukawen. Nyoe ka bak aneuk ka hanjeuet, yah nyoe blek-blek meudan seupôt aneuk. Putôh dah yah tanyoe ngon mak tanyoe. Peukawen nyoe ka jeuet peukawen nyan. Daripada meukawen keudroe jeuet. Si aa imai inong gob aneuk inong gob jeuet. Nyan nyoe. Paléng peugah lé yah tanyoe. Mai lakée meukawen péng ka na bak jih. Teuteungoh kana bak jih, seuôt lé mak nyan, ka seuôt mak nyan panas, lam kipah angén seuôt. Teuteungoh kana bak jih. Man teuteungoh teuk Pak Icok. Man keupeue cit ayah ai? Mai lôn hana péng. Nyan leumo nyang pijuet-pijuet nyang rak-rak itak lé geulanteue peuet boh ha. Peubloe keudeh. Peukawen aneuk. Tapeusapat, peusapat, peusapat, maté ipajoh di tanoh, habéh. Nyang aneuk ada peukawen. Peukawen. Paléng yah tanyoe peue kheun? Nyoe ka jeuet bak kah, ka jeuet, laju lanjut jeuet. Tanyoe meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, dek, insya Allah yah tanyoe nyan. Sibak rukok tu selesai. Nyoe kheun lé awak nyan, awak nyan peue? Sibak rukok luwa nanggroe, merdeka. Iék tsunami habéh. Bit merdeka tanyoe. Alah. Ilôn watèe nyan mantong ubit, lôn mantong SD, lôn watèe karu-karu GAM mantong SD. Akhirnya. Dah. Nah, tu. Oh, watèe damai ka SMP ya. SMP deh. 2004 itu sudah di dayah saya. SMP. Dah lah ya. Nyoe peue nyoe? Oh, aneuk muda pun nyoe lakèe meukawen bak yah, bak ma. Mak, peukawen lôn, Mak. Meunyoe han silap lôn singoh, Mak, hék mak didik lôn, iba po kupiah, iba po ijakong, roh kumè aneuk gadih gob singoh, Mak. Lagak-lagak that aneuk gadih nyoe. Mak, peukawen lôn. Pokoknya mak peukawen lôn, Mak. Oke, ndak apa-apa, baik. Nanti ayah ngomong, mamak ngomong dulu sama mamak, sama ayahmu. Jeuet. Jadi, mak aneuk muda cit ureueng hana, rumoh papeuen mantong. Ha. Malam marit ngon ayah. Aneuk nyan lakèe meukawen. Jeuet, nyan lakèe meukawen ka keuh, nyan hana péng, mita-mita, tak usaha, tak kawen ju. Mang ka 30 umu ka jeuet. Meunyoe 40 singoh dah takot hana soe nak su lé. Jeuet. 30 ka jeuet. Ka jeuet, kawen. Akhé singoh beungoh tanyong lé mak. Neuk, peu kana calon bak kah, peu mak mita calon keu kah? Sabab 2 buleuen barô i gampông, kah hana calon lom. Peu kana calon bak kah, neuk, peu mak mita calon keu kah? Peu iseuôt lé aneuk, kana calon bak lôn, mak. Bagah dak kau ka teumé? Ma, pane trép buet nyan. Mak jak kalon ju. So, aneuk bapak pulan. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông nyan. Aneuk juragan. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông. Nyan yue jak kalon. Ban jipeugah nyan bak mak, ilap lambung mak ai. Ikeu lé mak ai. Keu lé mak watèe nyan. Neuk, bèk ngon nyan hanjeuet. Nyan ureueng kaya meutuwah, han trok reunong ngon tacot, han trok reunyeun ngon taék, tanyoe ureueng hana neuk beukaté droe kah. Ngon nyang laén-laén hanjeuet neuk, nyoe aneuk mak cik mak na ideh ban iwoe cit di meurudu, di meurudu ideh na cit bai woe dayah jeuet, jeuet. Ilôn han mak, ilôn pokok ngon nyan, meunyoe kon ngon nyan bèk lé. Nyan ureueng kaya neuk, ureueng kaya mak keu lé aneuk. Kaya mereka itu di dunia, mak. Watèe tamong lam kubu sama ngon tanyoe cit. Ngon lhèe lapéh ija kapan, tanoh keu bantai, papeuen keu reundak sama, mak. Tak ada dia bawa satu ban mobilnya ke dalam kerendanya, ndak ada. Hana imé meuh keu dalam maté-maté, mak, sama tanyoe, mak. Cuman tanyoe kadang, mak, ureueng hana nyoe, ureueng gasien, suuzan kita kepada orang kaya. Kadang ureueng kaya gleh até, kadang geupreh tanyoe untuk jeuet keu meulintèe gobnyan. Oh, cit. Oke, singoh mak jak. Gèt. Meunyoe oh singoh mak jak, mak jak ju. Mak kalon ju bèk teulat that singoh awai cok gob. Mana padit uroe lôn kalon-kalon jih. Gèt. Singoh pakat ayah, ayah pih teukeujot cit bèk deungoe nyan. Tateujeuet jak, taujoe jak ju ilèe. Oh, meunyoe hana teurimong ka keuh. Taujoe jak, tapeuseutôt keu aneuk ilèe. Nyang aneuk sineuk sabab. Ayah, tanyoe meunyoe tajak rumoh gob kon tamé oleh-oleh. Man tanyoe ureueng hana kon meunurot nyan oleh-oleh, saka sikilo, ruti bonbon saboh. Trok keunan rumoh gob, pintoe, trok rumoh gob, pintoe mantong rab dua kubik papeuen. Pintoe. Kheun lé ayah, "Mak, raya that pintoe. Meunyoe ubé noe pintoe soe dalam, soe dalam." Geutok pintoe. "Assalamualaikum." Itanyoe ureueng hana nyoe kakak bak jok saleuem tong ka meuri. Cit iteupeue jih lé ureueng tanyoe ureueng hana. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Oke, dalam. Buka pintu. "Oh, makcik, makcik piôh, makcik." Gèt. Nyan ka lagèe nyan tanyoe wahana. Gét. Ha, saka sikilo tibum-bum saboh. Meukeupeu makcik mè-mè lagèe nyan makcik? Hana peue, hana peue. Mungkin nyoe hana yum bak ibu kadang nyoe, tapi meuyum that bak kamoe, beutôi. Cok lé ibu nyan, mè bak dapu. Tamong bu tamong. Lagèe nyan tamong, aleue granit mandum. Itanyoe biasa di rumoh tanoh aleue. Nyoe granit kon deuh tanyoe lah nyan. Keu lé mak-mak ui deuh tanyoe lah nyoe. Keu bak ayah gét-gét meusireuk. Gét. Akhé bu peue? Duduek bu, ikeu ni. Yue duek. Ha, kalon. Bak duek mantong beda ureueng na ngon ureueng hana. Bak duek. Contoh. Nyoe contoh. Hana kuboh contoh, tapi hana kuteumé duek. Sakét ma hati-hati nyoe. Ka sakét teuôt-teuôt ka lôn dong. Nyoe contoh. Contoh. Tapi han kubeudôh lé. Nyoe keuh nyoe keuseumpatan kuduek. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, meuah ibu boh. Oke, meuah, Pak. Nyoe contoh. Ah, cit kalon keunoe teuk. Allahu Akbar. Alah hoi, mangat taduek keuhai. Adeh. Hah. Oh, nyoe ka jadi piôh hom. Ha, kalon keunoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe duek ureueng kaya peue ureueng gasien? Sama berarti awak nyoe ngon lôn. Sama pikeran nyoe. Meunyoe tanyoe ureueng hana tajak rumoh ureueng kaya, kiban taduek keu nyoe? Na nyang jeungeut lom kaya. Bèk tameusadeue, tamumat han tatijeuet. Nyoe keuh. Meunyoe tanyoe piep rukok, bang, nyoe rumoh ureueng kaya taduek. Ayo. Kon lagèe nyoe tamat rukok. Nyoe rumoh ureueng kaya taduek. Ayo. Ayo lagèe nyoe. Nyoe pih putéh, nyoe pih trép sampoe. Ha, kon lagèe nyoe. Hana cit lagèe nyoe. Kiban cit, ha, mat rukok tanyoe. Rot rukok nyoe ka meuri. Dah, hana kubeudôh lé, maté han kubeudôh lé. Na keuseumpatan tajak beudôh bak awai lom. Igoe abéh péng mita kursi. Ilôn pré hana kuat duek. Ah, ada tanya. Anggota DPRK padit abéh. Orang si MM sapo awak nyan abéh mita kursi, tapi na nyang hana teumé cit. Ilôn ata kana, hana kuat duek, mangkot. Nah, dah. Keu meuah ibu lôn di ateueh boh kuduek, ki ieng ka ingot-ngot dak ka. Leulah ka ibu, leulah. Dah. Halo. Beuôt ie nyan. Beuôt ie. Nyoe hana kujép ie. Awak nyan cit beuôt dah tangga awak nyan keu lôn. Hai, tanyoe tajak meujamé kon ibeuôt ie. Ibeuôt ie, jép ie. Ha. Glah rumoh ureueng kaya kon beda ngon rumoh tanyoe. Rumoh tanyoe nyang 16 ribèe silusen na. Nyang panyang na. Nyang keu nyan taboh ju glah. Mam, ureueng tanyoe sikali lagèe nyan biasa, kon ibu undang lôn lagèe nyan cit. Meunyoe rumoh ureueng kaya, jok kalon glah hai. Nyang geunteng kiieng. Nyang lagèe nyoe, nyang lagèe nyoe, kiban-kiban hana teutu'oh pih. Kemudian ie rumoh ureueng kaya beda ngon ie rumoh tanyoe. Ha kan? Tanyoe kupi teh, teh kupi, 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 kupi teh, teh kupi. Nyang keu nyandong tanyoe. Ha kan? Nyoe rumoh ureueng kaya na sanger espresso, na jih, na nyoe, na soda badeuk keu inan, na ie janeng keu inan. Na teumasuk ie jahanam na cit inan. Pokok macam-macam ie. Ingat deh, nyoe keu peulajaran. Apabila tajak meujamé u rumoh syedara tanyoe singoh nyang kaya, nyang gasien. Tajak rumoh syedara tanyoe nyang gasien. Gobnyan ureueng hana. Geumita kupi, geubot keu tanyoe, geujok keu tanyoe kupi. Ingat, nyoe kupi di rumoh syedara tanyoe ureueng nyang kureueng mampu, jieb beuhabéh. Jieb. Jieb beuhabéh. Pakon? Seunang até syedara tanyoe meunyoe kupi nyan habéh. Habéh tajieb. Seunang até gobnyan. Lôn lambung Teungku, jieb ju ilèe, lé janteuk barô pike keu lambung. Jieb ju ilèe. Tapi, nyan tapi, meunyoe tajak meujamé u rumoh ureueng kaya, walaupun ie nyan mangat hantom tajieb, bèk peuhabéh. Bèk deuh that klat tanyoe. Bèk meuri that. Kadang teuk iboh ie, teuk nyang hana tateupeue cit hantom takalon ka warna-warni ie lagèe nyan. Ka lagèe pelangi. Ijaneng na biôk inan, ijahanam biôk, toda badeuk biôk, ibôk susu, kemudian ijampu mandum. Meunan tajép, bismillah, pun tak mangat. Mak mangat dah hantom kujép siumu udép lôn. Hantom kujép. Nyan bèk enteuk lagèe nyoe. Buak, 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 bèk lagèe nyan. Malèe tanyoe. Ha, seumangat-mangat ié siteungoh tinggai. Walaupun watèe woe kutakalon lom keunan. Dah, awak nyoe duek, ka jeuet duek. Mak aneuk muda noe inoe, ayah inoe, kemudian mak ureueng kaya inan, kemudian ayah inan, jeuet duek. Beurupi jak jeuet. Tanyong lé ibu nyan, lé peurumoh ureueng kaya. Jadi, teukedatangan makcik keunoe hantom nangka nyoe, makcik, peue tujuan makcik? Oh, lagèe nyoe. Pertama sekali untuk tambong taloe syedara, silaturahmi. Yang kedua, ilôn na aneuk ban iwoe dayah, ka 15 thon di dayah. Rencana jih keuneuk meukawen. Kemudian, lôn tanyong bak jih, iji galak keu aneuk ibu, ma meunyoe trok lôn keunoe nyoe. Pertama, lôn jak tanyong aneuk ibu nyan ka na nyang tanda. Teuiem watèe nyan ureueng kaya nyan watèe nyan geupeugah, "Bu, seunang that até lôn, Bu, meunyoe nyoe tujuan ibu jak bak lôn, Bu. Aneuk lôn gohlom na nyang tanda, Bu. Kadang-kadang ureueng laén nyoe han item jak kalon aneuk lôn, Bu, kon peue laén ipike lôn piléh-piléh meulintèe. Padahai ku seumangat, ku seumangat. Dak hareuta hana le meubiôk ka lheueh geutitip lé Allah Taala bak lôn, hana kumita meulintèe lôn nyang kaya. Ilôn peureulèe keu meulintèe jinoe, Bu, jak jeuet kalau bisa beuna lhèe peukara. Nyang peurtama, trok watèe seumayang iteupeue seumayang. Trok watèe deuk iteupeue meumita. Keumudian, meunyoe salah aneuk kamoe nyang jeuet keu inong jih, item didik kareuna aneuk lôn minim that ileumèe agama. Nyan nyang lôn preh-preh meulintèe trok mak sigam nyan untông dak cukéh lé yah ka raseuki aneuk tanyoe tangoh. Ui, untông tajak, meunyoe hana tajak icok lé gob pri tanyoe. Mampa cit lagèe ipeugah lé aneuk tanyoe. Tasah ngon yah. Alhamdulillah, Bu, meunyoe ka lagèe nyan, Bu, mungkin na karakter nyan bak aneuk kamoe, dak hana le meubiôk, dak hana malem that ka iseumeubeuet siat di dayah, Bu. Alhamdulillah, Bu, makcik, kheun lé ibu nyan. Awak nyoe ayah ngon ayah kim-kim dong. Sebab nyoe urusan nyoe cit urusan mak ilèe, oh. Di lagèe nyoe, Bu, lagèe nyoe, Bu. Kon nyoe kamoe peuteuntèe, nyoe ka kamoe deungoe lagèe nyoe, alhamdulillah lapang dada kamoe, Bu. Kamoe ureueng hana, Bu. Kemudian kamoe jak tanyong bak ibu, padit jeuet kamoe mè jeulamè keu aneuk ibu. Untuk supaya kamoe pakat-pakat idéh di rumoh. Kamoe ureueng hana cit. Ha, lagèe nyan. Pike enteuk kan gak-gak dua manyam, lagèe nyan kan. Mau manyam, lagèe nyan. Peugah lé ibu nyan, lagèe nyoe, makcik. Jeulamè aneuk lôn ka lheueh kamoe mupakat, sabab nyan sidroe aneuk kamoe, makcik. Nyan sidroe aneuk kamoe. Ka lheueh kamoe mupakat-pakat ngon yah, hai jeulamè aneuk kamoe, hana le, Bu. Seugeunggam mutiara. Bai deungoe seugeunggam mutiara dua goe lap lambung mak. Yah hai cit ipeugah cit bak mak, ya, oh, ya, oh, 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 ya, oh. Keu lé mak ai preh jinoe, preh lé. Inoe keu ureueng inong nyoe walaupun rot teutap ibeudôh. Walaupun terasa tak ada, teutap geupeudeuh cit. Emang meunyoe bak peuteun ureueng inong leubeh. Beda ngon agam. Agam nyoe han keu han ju. Inong han. Nyek, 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 lom. Dah. Oh, alhamdulillah, Bu, ka lheueh kamoe deungoe, Bu. Berarti padit noe, Bu, seureugam peue nan inoe, Bu? Seureugam mutiara, makcik. Oh, alhamdulillah, seureugam mutiara. Lati, bèk seureugam meusineuk hantom kukalon dari nèk lôn, dari nèk lôn. Ka jeuet, Bu, nyoe kamoe woe ilèe, kamoe mupakat-pakat ilèe. Padahai mupakat cit hana lé, ya. Mampu na mupakat, meusineuk dan mampu na mupakat. Kamoe mupakat ilèe, pakat peugah mantong. Insya Allah meunyoe jadèh buleuen ukeue kamoe hadir keunoe, Bu. Tapi meunyoe hana jadèh, Bu, insya Allah hana deuh lé bulèe mata lôn keunoe. Kuak woe, Bu, gèt. Hana neujép ie lé, hana payah lé lambung ikeu ni. Beurangkat woe. Iya hai, hana tupat lé dijak deh woe. Mak ai watèe woe pèp-pèp watèe nyan bak yah, yah deungoe dong. Peugah aneuk ureueng hajah hana utak, peumalèe-malèe ureueng tuha nyoe keu nyoe. Ka tapeugah bèk ngon nyai nyan cit iju. Lagèe nyoe dayang inong laén dum meutamon inoe lam gampông inong nyoe cit iju. Aneuk watèe cit ka ipreh di rumoh, preh keusimpulan. Preh jawaban. Meunan trok u rumoh mak ai cit ka sép hék ijak, hék, hék umpat pèp lom. Meunan trok u rumoh geutok pintoe, kemudian buka pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ikheun lé aneuk. Meunan tamong mak nyan jui tanyong lé aneuk. "Kiban mak, iteurimong lôn mak?" "Ma aku." Aku peugah bèk ngon jih, ngon nyan cit ka karab. Peugah nyan ureueng kaya kon leting tanyoe, kon hak tanyoe, han trok reunong tanyoe, han trok reunyeun tanyoe ngon taék, keunan cit kayu. Ka peumalèe-malèe lôn kah ngon ayah kah. Hana akai kah. Kujok bak beuet kah beuna akai kah, hana kateupeue kah. Ka peumalèe-malèe lôn. Keujeuet mak hana geuteurimong lôn mak, hana geuteurimong. Kon hana iteurimong. Iteurimong kah. Meukeujeuet cit mak, meuhai jeulamé meuhai. Apa dik jeulamé mak? Seureugam mutiara. Seureugam mutiara, meunyoe seureugam padit yum mak. Tapeubloe ulèe kah ngon ulèe ayah kah, han sép péng. Bèk kayu lé nyan keunan, malèe lôn. Mak. Bèk meunan, mak. Allah Maha Kaya, mak. Mak ai ka ilap. Aneuk mantong ipeugah lagèe nyan. "Mak, Allah Maha Kaya, mak." "Neuk, ka kuteupeue meutuwah Allah Maha Kaya, neuk. Tapi kah gasien." Ka teupeue kah? Kah gasien. Ban lé mak, mak lagèe hana yakin keu Tuhan keudéh. Keu lé mak kai beudôh mak kai ilap. Ka deungoe beugèt nyoe, meutuwah. Imak dak hana trép lagèe kah bak dayah na cit siat mak duek bak dayah. Na trép. Meunyoe hana yakin mak keu Tuhan meutuwah hana lahé kah. Nyang model ayah kah, yakin kah lahé kah? Ya, keunyoe-keunyoe. Yakin mak keu Tuhan meutuwah. Cuman peureulèe kah teupeue. Raseuki nyoe memang dari Allah Taala beutayakin, tapi Allah geujok meulalui seubab nyoe, seubab. Meunyoe na bot yah kah meu-15 boh, na pukat kadang meu-30 boh. Mungkin ngon nyan bot nyan jeuet keu seubab geujok seureugam mutiara. Tapi nyoe yah kah keureuja bak bot gob. Na ka teupeue kah? Mak. Mak peumeu'ah desya lôn, mak. Yah peumeu'ah desya lôn, yah. Kon tujuan lôn peumalèe mak uroe nyoe, mak. Kon tujuan lôn keu peulaén, mak. Lôn rencana lôn useuha, mak, supaya teumé lôn ikot sunnah Rasulullah. Kon tujuan lôn peumalèe, mak. Mak peuamphon desya lôn, mak. Mak peumeu'ah desya lôn, mak. Mak watèe peugah lé aneuk lagèe nyan, ka imo, mak. Ah, meu'ah jih nyan, mak. Na mak gasien lagèe nyoe ngon ayah kah hana meuteumé kah meukawen ngon nyan. Padahai kah aneuk sidroe kon peukalakèe beuna mak, keuadaan kamoe ka kalon keu yah kah bak meumita, hana teupeue beungoh, hana teupeue seupôt, teutap geumeumita cit. Tapi 'et noe kadar raseuki geujok lé Allah Taala kah peumeu'ah cit desya mak, hana teumé mak peubahgia kah meutuwah. Gèt mak, mak hana salah mak. Ipike lé mak, ka aman. Sekali lagèe mak. Kheun lé aneuk lom, "Mutiara pat iduek, mak?" Diulang lom. Teungoh mo mak itu iem. Kheun bak yah, "Neupeugah siat hai kuteun ni. Enteuk ku hamok ma jih enteuk. Neupeugah sigoe pat iduek mutiara." Peugah lé yah, yah mantong slow dah nyan. Meunyoe méuh lam gunong, lam batèe nyoe. Meunyoe mutiara bak teungoh laôt. Lagèe nyan. Jadi nyoe bak teungoh laôt kiban cara tacok yah? Ka ilap yah. Cit ka dari bunoe kon keunong dot yah hai bak mak. Nyoe lagèe nyoe ma nyoe. Dak tanyoe dak ilap jih. Kheun lé yah lagèe nyoe. Neuk. Mutiara nyan bak teungoh laôt i dalam. Hana cara cok meutuwah. Meunyoe tanom han sép nafah maté. Jih han tateumé nyawöng habéh. Oh, bak teungoh laôt, ya, bak teungoh laôt. Ajeut, makasih ya jawabannya. Geujak u likot mo cok plôk cèt. Peu drom, drom, drom cèt, drom, drom, drom cat. Drom cat ya. Start Honda beurangkat ju binéh laôt. Binéh laôt jak. Doa mak. Ho ka jak, kuat minta mutiara mak. Keu lé mak ka ilap aneuk tanyoe. Oi, tajok bak beuet supaya sadar nyoe kon sadar, ya Allah ya Tuhanku, paki untông aneuk lôn, ya Allah. Nyoe bi-bi inom maté. Aneuk muda nyan tumpang Honda nyan jak binéh laôt, jiuko ju toh binéh, toh teungoh. Peugah lé ayah lôn bak teungoh laôt, entang toh teungoh, jiuko ju. Nyoe teungoh. Jiteuingat peue, "Man jadda wajada," soe sunggoh-sunggoh pasti meuteumé dan yakin dia kepada Allah, pasti Allah akan membantu hambanya. Nan trok itron ju bak laôt inan, ipeuleukot ju laôt, ipeuleukot laôt, iseuet laôt, iseuet. Ipeudada inoe ibu bapak nyoe tapeusapat ureueng pungo mandum. Ureueng pungo tapeusapat mandum, nyan tajok plôk saboh-saboh tayue seuet laôt item. Ureueng pungo item. Nyoe iseuet, mangkon leubeh nyoe ngon jih. Bismillahirrahmanirrahim. Iseuet ju. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Iseuet ju. Nyoe gohlom icok jih ka abéh itron, nyoe gohlom icok jih ka abéh itron. Bak-bak sot ie na. Ilewat ureueng kalon, peue ka peubuet nyan? Man jadda wajada ya wa, man jadda wajada, man jadda. Ijih nyan dah bak bah hai. Man jadda wajada. Man jadda wajada, man jadda wajada. Ikeu lé mak watèe nyan bak yah cit nak kalon aneuk lé. Pat ika ho. Teutôt lé yah, bai kalon lé yah nyan neuk kawoe neuk, man jadda wajada yah, man jadda wajada. Yah payah woe, peugah bak mak, ngon man jadda wajada nyan ikeu nyoe. Trok mak keunan jak intat bu, jok bu. Dari beungoh trok seupôt, lumayang luhô, lheueh nyan isambong lom, mayang asa isambong lom, mayang maghrib isambong lom. Kemudian lheueh nyan seumayang isya isambong teungoh malam, ka hék teungeut inan. Kemudian singoh isambong lom. Ukuran ureueng ka abéh peunoh bak binéh laôt jak kalon jih. Geutanyoe sibak cah jih takalon nyang aneh-aneh. Nyang agak-agak ilap ureueng bacut, nyan jih takalon nyan. Meususon ureueng keunan. Ka jih keu barang antik bak tanyoe. Na nyang mé, ureueng nyang jak na nyang mé aneuk lom. Peugah bak aneuk, "Ikah dak ilap-ilap kah bèk trok tingkat jih boh." Utak taku kah bèk malèe-malèe tu. Nah, ijih hana peduli. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda. Di hari ketiga, selesai asar, ternyata Allah mengabulkan permohonan pemuda ini. Lheueh asar, malaikat, kata Allah Ta'ala, "Na lôn, ya Allah." Tron u bumoe keudeh. Peudada Bireuen. Ijih, "Ya Allah, peugah bak eungkôt daerah Peudada siat yue minah u Banda Aceh. Lôn keuneuk putôh laôt. Na hamba lôn yang begitu yakin dia butuh mutiara, ingin mengikuti sunnah Rasulku. Dia butuh mutiara, keuneuk lôn putôh laôt. Ha, awaknyoe jijak mita mutiara. Lah, eungkôt, yue minah keudeh, meunyoe seulamat." Ibu tron malaikat, malaikat hana protes. Tron, dong malaikat. Laôt na. Oh, inan laôt. Pat laôt. Inan. Dong inan bak teungoh na. Geuhôi eungkôt lé malaikat geuhôi. Para ikan semuanya, tron teungoh siat na pengumuman. Beudôh eungkôt Todak, Jeurubok, Cualé, Kota Lokiing, Bing, Geuteum. Geuteum adalah laôt. King Crab. King Crab Alaska, Teungku, na ijak keunan uroe nyan. Jinoe King Crab kon kana di Banda Aceh kah? Tahu kalian kan? Tapi nyoe han sép péng bèk duek inan. Kanjai tanyoe. Tanyong ilèe, "Bang, King Crab nyoe padit yue meusaboh?" Ha, tanyong ilèe. Bèk péng, bèk péng 500 untuk duek inan. Pakat ngon dah. King Crab, King Crab, péng 500. Tinggai KTP nyoe inan tu. Bak Sidik. Lôn sebetulnya na undangan cit uroe Minggu nyang keunan bak keudè. Bak lôn bak Kupi Nanggroe juga bertemu dengan beliau. Insya Allah mudah-mudahan berkah usaha beliau. Ya hantom-hantom takalon. Na nyang peugah awak, na cit nyang peugah nyang kurungkong. Itu hantom kukalon cit kurungkong lagèe nyan. Nyang panyang na gaki. Peugah Bing Alaska lé peue, pokok jih lagèe nyan keuh Bing Alaska. Alaska lé pat lom kutupat tan. Asal lewat Meurudu wék wi nyang keunan Alaska. Dah. Di ka abéh teungoh mandum eungkôt, peugah lé malaikat, "Malaikat, eungkôt." Kheun lé Allah Taala, "Awak nyoe yue minah siat keudéh u laôt Banda." Peue jeuet malaikat? Allah keuneuk putôh laôt. Peue keuneuk kiamat malaikat? Hana. Maka jeuet cit geuputôh laôt lé Allah Taala. Kheun lé malaikat. Tunyok barong teumeuseut. Kalau lé eungkôt mak teungoh teumeuseut. Kheun lé eungkôt watèe nyan. Malaikat, bèk ilèe, bah kamoe meudoa bak Allah Taala. Jeuet, doa bak Allah Taala. Ya Allah, bèk neuputôh laôt, ya Allah. Apa hajat pemuda yang mencari mutiara, biarkan kami yang mengantarnya ke tepian, ya Allah. Teurimong doa eungkôt watèe nyan lé Allah Taala. Dah, dah minta. Akhé jih, jak mita eungkôt, jak mita lé eungkôt. Pak keuchik eungkôt watèe nyan, boh ketua pemuda eungkôt. Mangat, mangat. Nyan mangat bagah muphom, mangat bagah pan. Padahai hana keuchik eungkôt. Nyan bagah-bagah muphom. Kheun lé Pak Keuchik eungkôt. Tuan pemuda? Nah, lôn Pak Keuchik. Pakak na aneuk muda siat mita mutiara sinan sapo miak binéh deh. Jih na hamba Allah deh nyang peureulée mutiara. Keu jih na, jih peureulée mutiara, keupeue kamoe jak mita? Meunyoe hana kajak mita lé awak kah eunteuk, Allah geupeutrôn laôt. Meunyoe ka geupeutrôn laôt, kong kah hantom maté, mama geukeumah hana geuteupeue kah? Oh, jeuet lah, jak mita, jak mita. Mita mutiara, akhirnya diantar satu-satu. Meunan trok bak binéh eungkôt hana itu'oh jok. Nyoe meunyoe lewat tajak ngon tanyoe icok, maté cit. Akhirnya ibu bapak ipeuduek keu lé eungkôt bak teumpat iseuet nyan, bak teumpat lôk nyan. Watée iseuet nyan kon lôk. Peuduek inan seram. Watée iseuet lé aneuk muda bruh mutiara. Seuet lom bruh mutiara. Sruk bruh, lhée goe seuet. Ka sép. Hana iseuet lé. Hana congok, meunyoe tanyoe, ngon nek tanyoe tamé keunan. Hana congok, meunyoe gohlom habéh gohlom jih. Lhée goe geupeusapat seugenggam mutiara. Cukup. Nyoe makna lôn cerita masalah nyoe kon, nyoe hana lôn teumé lam kitab cerita, gurée cerita bak lôn, lôn cerita bak awak nyoe, awak nyoe patéh-patéh han ka keutan ni, nyan. Kan lôn paksa awak nyoe patéh. Lôn keuneuk lôn peugah inoe, cerita ini jangan kalian ambil contoh. Nyang keuneuk kupeugah. Bék singoh mita trom cét, jak cét, jak seuet laôt. Nyan ibu-ibu bék telepon lôn. Nyoe Teungku kon aneuk lôn kajak seuet laôt, Teungku deungoe beurita Teungku beuklam ceuramah Teungku jak seuet laôt Teungku. Nyan bék lôn telepon. Soe cit Zainal Abidin Banda Aceh telepon. Nyoe cerita nyoe keuneuk kupeugah peue? Kalau Allah berkehendak tak ada yang tak mungkin. Usaha kalian. Usaha kalian. Tahu bak sot lom, bak sot lom. Nyoe hana lahé Nabi nyoe deungoe. Uma, 15 minèt teuk ék awak nyoe duek. Nyoe. Ha, ék lé. Ha. Huh. Dikah, nyang keudua, meunyoe na tanyoe aneuk gadih di rumoh, kheun lé Nabi bagah-bagah meunyoe na ureueng teuka yue peukawen. Tapi kalon-kalon cit linto nyang trok, bék teuk pancuri tujoh. Salin peue nyang na. Kalon-kalon cit. Dah. Kemudian nyang keulhèe peue Teungku? Nyang keulhèe geuyue peubagah lé Nabi peue? Meunyoe na ureueng meuninggai, bagah-bagah peukubu. Pakon? Karena ureueng meuninggai nyan teungoh ipreh lé teumpat. Teungoh ipreh lé teumpat. Yaitu alam barzakh adanya. Lôn aneuk lôn di Medan Teungku, kemudian mak meuninggai, kemudian lheueh nyan ilakèe tunda Teungku, peukuburan Teungku. Geunyoe kakak ibu abang adék lôn tuan ban bandum. Nyoe jeuet keu bleuem lam keuluwarga, lam gampông. Nyoe kadang malam meuninggai. Bistée bak aneuk di Jakarta, kemudian lheueh nyan aneuk woe. Peugah lé aneuk, "Bék peukubu ilèe sigohlom lôn trok." Nyoe hana peudeungoe. Peukubu ju. Preh sarang jak. Nyoe abang-abang lôn lagèe nyan cit. Abang-abang, yang kalian punya, kalian jauh di rantau orang, bang. Ni dengar, kadang na nyang live malam nyoe. Kadang na nyang live. Lagèe nyoe, bang. Meunyoe teukeudi sayang tanyoe keu ureueng chik tanyoe, biarkan ketika dia meninggal dunia dikebumikan terus. Adak trok that tanyoe keunan han udép cit lé ureueng chik tanyoe. Ilôn keuneuk kalon ureueng chik lôn nyang keuneuk lheueh Teungku, kalon ureueng chik ka watèe maté. Watèe mantong udép. Saweue sigoe-goe, kirém beulanja, telpon, pulang tengok. Nyoe watèe udép hana jak saweue, ka maté tayue preh bak awai lom. Tak ingatkah kalian? Nyoe makin seungsara ju mangat bagah. Eh, lam kubu. Nyoe na yue preh lom. Nah, dari itu ngomong baik-baik sama adek kita, ngomong sama baik-baik sama abang kita, "Bang, sayang kita ama mak, bang." Nyoe meusti tapeukubu jinoe, bang, dari beuklam mak, bang, teumpat nyang ka geupreh. Lagèe nyan, ilôn dilôn lagèe nyan cit kakak. Ketika meninggal almarhum ayah, adik jauh di kota Cane sana, minta dia ditunggu. Lôn peugah bak adik, "Dek, sayang tanyoe keu ayah, dek." Dari semalaman hari. Sementara roh ka hana lé, nyawöng hana lé, tapi mantong inoe di donya, sementara ayah sedang dinanti oleh tempat pengistirahatannya. Nyoe kamoe peujak ju, dek, ka kawoe ju. Enteuk bang peungon kajak bak kubu. Kagèk bang, kiban meunurot bang ju. Meunoe selesai. Tapeugah beugèk-gèk bak adék tanyoe. Tapeugah beugèk-gèk bak bang tanyoe. Insya Allah, dengan demikian kakak, selamat ureueng chik tanyoe, dak jeuet bèk trép that lam donya nyoe. Lagèe nyan. Dah ya. Jadi meunyoe teukeudi na ureueng ka meulinggai, bagah-bagah peukubu. Meunyoe meulinggai beungoh, cot uroe beukana lam kubu. Meulinggai cot uroe, leuho, lheueh leuho, lheueh seupôt, seupôt beukana lam kubu. Meulinggai seupôt, lheueh asar, lheueh isya beukana lam kubu. Meuninggai lheueh isya, hana peukarak keu kubu. Teungoh-teungoh malam bèk keu kubu. Sabab lam kubu, laén-laén inan. Inoe pat perkuburan binéh laôt. Nah, inoe meunyoe teukeudi meulinggai teungoh malam, awak nyan peukubu ju malam nyan. Han kan? Preh beungoh kan? Ha, preh beungoh ilée. Hana peue yue kubu teungoh malam. Meunyoe teukeudi tanoh takueh jeuet dan takot, teutôp keu ronda gob. Sabab lôn na peungalaman, sabab lôn idéh kakak ibu di gampông, di gampông lôn idéh, lôn iduek, lôn na pangkat di gampông idéh bak desa ketua jiran. Lôn ketua perkuburan. Soe boh teungku anco dak kau? Lôn lakée kong geuboh, lôn lakée. Lôn jak bak keuchik, lôn jak bak tuha peuet, buet nyang hana gaji bak keuchik peue na? Nyan lôn tanyong, ketua perkuburan. Hana gaji? Hana. Jadi soe ketua perkuburan? Hana lé, bah hana gaji. Lôn ketua perkuburan. Mulai uroe nyoe, lôn ketua perkuburan. Gét. Jadi perkuburan tu meunyoe na ketua jih kon gleh, bersih dia. Hana mumpung bui. Nah ya, ilôn buet kakak, ilôn galak lôn duek bak perkuburan nyan, galak lôn. Meunyoe na lôn gampông, setiap Jumat itu tak pernah libur, saya tetap ke perkuburan. Nyaman lôn inan. Tak tabaca-baca Yasin, na meusiat taduek-duek, na meusiat nyaman. Hana karu, ma awak pih hana marit, nyan. Ma meunyoe marit awak pih hana jadi duek inan. Bab tabi saleuem awak nyan koi seuôt. Hai, nyan. Assalamualaikum ya ahlal qubur. Wa ana bikum lahiqun. Meunyoe seuôt, "Waalaikumsalam," ikot dari binéh kubu. Mana dijeuet tamong lah? Ah, taloh hana dijeuet lé. Bèk awak nyoe mulod hana dijeuet tamong lé. Hana seuôt, mah, awak nyan seuôt, cuma hana dideungoe bak tanyoe. Awak nyan kalon, cuma hana deuh tanyoe, keu nyan. Ma untông cit hana deuh, meunyoe deuh pih hai daduek inan. Dah? Pernah satu ketika, na ureueng meulinggai, ilôn meunyoe na ureueng meulinggai, ilôn telepon lé awak nyan, na aneuk muda padit droe, nyang tem-tem kubu nyan, pakat, biasa teuk bloe rukok, bloe ie. Ah, ilôn nyang kubu pun biasa meunyoe na, telepon lôn, meunyoe na lé gampông. Inoe ka jareueng gampông na telepon-telepon lé. Ah, "Assalamualaikum bang," "Waalaikumsalam," lôn peugah. "Nyoe na ureueng meulinggai pat takue kubu bang," kan, "pat entang takue kubu." Lôn kalon ju soe nyang meulinggai nyan. Meunyoe kira-kira hana seumayang, kuyue bak binéh-binéh deh kuyue. Binéh-binéh pageue. Tang nyan jih, saho sabe-sabe jih nan. Tu keu nyan. Nyoe walaupun teuk nyang lapang na mantong bak teungoh kan, keudeh, nyoe brah jih. Bang bak teungoh na lapang, brah jih kaku, nyoe laén, brah jih kaku. Nyoe teumpat awak laén mah teungoh, keu nyan. Makanya ureueng kukuh kubu inoe kan beumuphom. Tapi bèk tapeugah, nyoe hana seumayang, blah jih tapeuduek, anco tanyoe. Bèk awak nyoe seutôt lagèe lôn yue peugah lam pidato awai nyan. Ha, taboh jeurat dua boh. Ureueng seumayang, ureueng hana seumayang. Nyan tameutak tanyoe nyan. Di kiban cit cara jih, bèk deuh. Tapi tapeujalan buet nyan. Cara jih kiban? Watèe meulinggai kalon. Cit meusigoe hantom deuh bulèe maté bak meunasah. Brah jih. Lagèe nyan. Pakon bak binéh yah lôn teungku, leubeh paih inan. Kita meurot-urot ju. Untuk meuninggai sidroe teuk nyang lagèe yah kah inan cit, lagèe nyan. Lagèe nyan ju jih, buet ju lagèe nyan. Nyoe teukeudi tapeuaséng ju kubu, ya sah parang lé aneuk, uci tanom yah lôn inan kutak mandum peugah hai. Man tanyoe teungku ho taplueng. Meujak jakong. Nyoe lé itak peue nyang na. Adi, pernah watèe kuh kubu nyan teukuh keu reunda. Pernah watèe kuh kubu teukuh ija kapan. Ma meunyoe malam takuh kubu teukuh ija kapan, ék seulamat tanyoe? Pup iteubiet ija kapan. Ban talông ngon tadai, tarek balek u dalam. Tajak dong inan. Ilôn maté han kudong inan. Ilôn bak awak nyan ka lheueh kupeugah. Meunyoe malam kuh kubu teukeudi sipeue-peue awak nyan lam kubu, ilôn han kutulông. Na meujana. Baik kakak inan na. Ilôn kon yo kan tu. Hana yo lôn kan tu. Seugan. Seugan lôn tagai. Iji deuh kalon tanyoe, tanyoe han deuh takalon jih nyan nyang sakét that. Dah. Meunyoe teukeudi na ureueng meulinggai, bagah-bagah peukubu. Dah tahu maksud lom. Akhirnya ibu bapak pada malam Senin itu, ketika itu Rasul sallallahu alaihi wasallam zahir ke permukaan bumoe nyoe. Yang dibidani ketika itu oleh Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Kemudian Nabi diambil oleh kakek Nabi, dibawa ke dalam Ka'bah. Kemudian geupeuteubiet, geupeudodo Nabi tanyoe watèe nyan mengelilingi Ka'bah sampai 360 boh patong hancur luluh berantakan ketika itu. Sarang nyan peue geukheun lé Abdul Muthalib? "Shalla alaikallahu ya Adnan." Ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Ilah na gét su, deungoe dong. Alhamdulillahillazi a'tani. Ilah na lagak tu dong kuteupeue cit ka beuo nyoe deungoe, deungoe ju. Hadzal ghulama thayyibal ardani. Hana kusambong lé, jak ancu, kena sambong. Dah? Sebenarnya ini menjadi tolok ukur bagi kita ketika aneuk tanyoe mantong ubit, ngon nyoe tapeududoe. Adak hana ngon nyan ngon peue laén. Meunan. Bék taparoh aneuk. Itanyoe taparoh. Ha. Pajan phon aneuk tanyoe jeuet taparoh. Aneuk imau. Nyoe peunyakét paroh nyoe seubeutôi peunyakét keuturonan. Itanyoe pakon taparoh aneuk, karena tanyoe geuparoh lé yah tanyoe. Yah tanyoe pakon geuparoh tanyoe, yah tanyoe keunong paroh bak nek tanyoe. Nek tanyoe geuparoh di nek ateueh nyan, nek nyan ateueh paroh ateueh nyan. Jadi ka jeuet koh. Makna jih bék lé paroh, kiban cara jih Teungku? Mata até mantong. Pasti ngon janji. La ilaha illallah. Keu lé inong nyan tabe-tabe, bang. Keagamaan dalam ulée, yang itu dia rekam sampai ke batinnya. Maka kakak ibu-ibu tuan ban bandum, coba berusahalah dak jeuet bék taparoh lé aneuk tanyoe. Ha, lagée nyan. Dah ya. Ka lahé Nabi, jak woe.